tekisi ʻa sola, ʻo Haʻulangi pea nau fou. Ko e tala ke siu, ko e hala manga ono. Ko hila ki Tapana, pea tō ai siʻoku loto. ʻO ka angiangi, pea nganini hono louʻoʻo. Ko e poetesi ʻo e lolo ʻa Halaevalu. Ko e poeʻati ʻo Kafoa pea mo Talau. Naʻe tuku fakaholoholo mai kia au. Te u tau leva ke aʻu ki he paʻanga ngalu. Ka siʻo tō kakala, kae tuku fakatalutalu. Siʻo toleipua, he ʻikai toe lava musu atu. Taʻahine, angatoli mai muʻa ke ta ō. Taha ke ʻo sio ʻi he ʻi ʻo mataʻaho. Toli ʻi he fā, ʻo tasei ai hono hingano. ʻO mulu he maile, ʻo e fala ʻa tēvolo. ʻOku angi mokomoko, pea fakalata ki hoku sino. Siuala ʻi moana, ʻoku tuʻu ko e fakafeʻao. ʻIsaʻisa ē ko e kani vatu, ko e manu siu mei tokelau, manu ʻo e ʻapakasi ʻo Vavaʻu, ʻasi ʻe Tenofoni ko e talifekau, ʻisa ko Sioto, ko Sioto fatongia ki he hau. ʻIsaʻisa ē ko e kani vatu, ko e manu siu mei tokelau, manu ʻo e ʻapakasi ʻo Vavaʻu, ʻasi ʻe Tenofoni ko e talifekau, ʻisa ko Sioto, ʻisa ko Sioto fatongia ki he hau. ʻIsa ko Sioto, ko Sioto fatongia ki he hau. Siʻeku makamaka, fonualoto siʻeku ʻofa. He ʻikai ngalo ʻofaʻanga siʻo fofonga. Ka te uiui pē fāhola ʻo masata. ʻO lita se te ʻofa, tolu tapu ʻe sei ʻo Lepuha. Ka he ʻikai ngalo ʻi heʻeku manatu. He fofonga ola ʻa siʻene folau. ʻE funga ʻatele, nofo ʻakau siʻi foki au ki Kalifonia, siʻi siʻo hingoa. Fanga kona hoki ʻa e huni ʻo Faʻimata. ʻAlu ā koe ia, pea ke ʻalu ā. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. ʻE ʻapi ko Vailala, Siueli ʻo Makamaka. ʻAlu ā koe ia, pea ke ʻalu ā. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. ʻE ʻapi ko Vailala, Siueli ʻo Makamaka. ʻAlu ā koe ia, pea ke ʻalu ā. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. ʻE ʻapi ko Vailala, Siueli ʻo Makamaka. Mālō hoʻomou lelei ki he efiafi ni. Ko e ʻamanaki foki ke fakahoko atu ʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli ni ʻi he efiafi ni, pea naʻe ʻamanaki ke fakahoko atu ia ʻi he hoko ʻa e 7, ka ko ʻetau taimi kuo hoko e 7 ʻi he taimi ni, pea ko e link pē ena, kapau ʻoku ke fie hū mai ki heʻetau Zoom, ʻoku ʻatā ke ke hū mai, ngāueʻaki pē founga tatau naʻa tau faʻa ngāueʻaki ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e link pē ena ʻoku ʻosi ʻoatu fakataha pea mo e live ko eni, ʻi heʻetau peesi ko ia Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. ʻA ia ʻoku ʻosi tuku atu ai ʻa e link ko ia, ke mou lava ʻo ngāue mai ʻaki ʻi he efiafi ni. Ka neongo ia ʻoku ka ʻiloange kuo ʻosi e ngaahi miniti mei heni ʻoku teʻeki ai ke mou hū mai ki heʻetau polokalama, pea te tau toki polokalama leva he uike kahaʻu. Ko e kapau teʻeki ai ke ke maʻu ʻetau link, naʻe ʻoatu ko ia ʻi he Zoom, ko e ʻoku ʻatā e efiafi ni ki ha taha pē, taha pē mei Leimātuʻa ʻoku ke fie kau mai, ko e fuofua Zoom eni ʻi he 2021, talu ange mei he ʻosi ko ia ʻetau ngaahi polokalama ko ē naʻe fakahoko atu ʻi he taʻu kuo ʻosi, pea mo e ngaahi feinga paʻanga ko ia, ʻoku ʻi he efiafi ni foki tau ʻamanaki ke fai hano update mai ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai e ngāue ko ia naʻe fakahoko, pea mei Leimātuʻa ʻoku tau ʻamanaki ki he ʻōfisa kolo, ʻEtimoni Vete, pea mo e kinautolu ko ia e kōmiti Langa Fonua ʻi Leimātuʻa, ke nau kau mai ʻi he efiafi ni ke fai hono update mai kiate kimoutolu ʻa e kāinga Leimātuʻa ʻi muli, ʻa e tūkunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻetau ngāue ki hono langa ko ia ʻo e ʻā, ʻo e malaʻe ʻakapulu, ʻa ia naʻe fai ki ai ʻa e feinga paʻanga ko ia ʻi he taʻu 2020, pe ko e taʻu kuo ʻosi. Pea ko e tūkunga ko ē ʻoku ʻi ai e ngāue, ʻe ʻomai ia ʻi he efiafi ni, ʻo kapau ʻe faingamālie ʻo ʻatā, pea ke hū mai ki loto ni ʻa e ʻōfisa kolo, pea mo kinautolu ko ia kōmiti pea mei Tonga, ke fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Tuku kehe ange kapau ʻoku ou live atu au ia ʻi ha link kehe, ʻoku ʻikai ke tau fetaulaki he efiafi ni, kapau ʻoku fakahoko atu ʻeku live ʻaku ia he taimi ni ʻi ha link, ʻi ha Zoom link kehe ia meiate kimoutolu, pea mou kātaki fakamolemole, ka mou vakai hake ki he peesi ko e Langa Fonua, ʻoku ʻoatu ai ʻa ʻetau link, ke lava ke mou ngāue mai ʻaki he efiafi ni, ki heʻetau polokalama. Ka neongo ia te u ʻoatu pē ha fanga kiʻi Tā atu pē ʻetau kiʻi hiva, mo tau kei talitali ai ke hū mai ha niʻihi, ʻa ia ko Siaosi, mātau maʻu he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ke tau talitali ai ke hū mai ha niʻihi ke tokotokolahi mai, ko e ʻuhinga kae kamata ʻetau Zoom ko ē he efiafi ni. Puni ʻo loto talau he vei e tuʻunga ʻo e fakaʻānau. ʻIsa he falama, luʻo e hala malo, ko taku ia he fetau. Funa vanolua e maka ko Feleʻunga naʻe ʻave ʻi loto Tonga. He ʻuhinga ʻo Kolomotuʻa, ko e faiʻanga ia e faʻunga. Fakapoʻa e taulanga pua taʻefusi ʻoku fai ʻa hono tāufehuʻi. Ka matangi haho kau popo, pea tapa hono fala puipui. Meʻa ange ki Tavake fai ʻana siʻi tuʻu ʻa e lepa māhanga. Naʻe tuʻu holo ʻaki mei he ngofe ʻisa siʻi hakau veve. ʻOi ʻa e heilala vei tatalo, ko e faiʻanga e ua lolo. He mālōlōʻanga ʻo e Vavaʻu fua pē, ʻise ʻisa he taha kae afe. Fakapoʻa e taulanga pua taʻefusi ʻoku fai ʻa hono tāufehuʻi. Ka matangi haho kau popo, pea tapa hono fala puipui. Taʻahine loka mai ke tao tui hao lei ʻi Vakuho. ʻO tatoli he hala vaha ʻa kolo, ʻau manu e hake mo e hifo. Pea ka foki mai he ongo haʻangana, ʻo tatoli tuku mo faila. He siale matala te au mo e fā, mataʻa, ka ʻo e siana. Fakapoʻa e taulanga pua taʻefusi ʻoku fai ʻa hono tāufehuʻi. Ka matangi haho kau popo, pea tapa hono fala puipui. Taʻahine loka mai ke tao tui hao lei ʻi Vakuho. ʻO tatoli he hala vaha ʻa kolo, ʻau manu e hake mo e hifo. Pea ka foki mai he ongo haʻangana, ʻo tatoli tuku mo faila. He siale matala te au mo e fā, mataʻa, ka ʻo e siana. Meʻa ange ki Tavake fai ʻana siʻi tuʻu ʻa e lepa māhanga. Naʻe tuʻu holo ʻaki mei he ngofe ʻisa siʻi hakau veve. ʻOi ʻa e heilala vei tatalo, ko e faiʻanga e ua lolo. He mālōlōʻanga ʻo e Vavaʻu fua pē, ʻise ʻisa he taha kae afe. Ē? Fakapoʻa pua taʻefusi ʻoku fai ʻa hono tāufehuʻi. Ka matangi haho kau popo, pea tapa hono fala puipui. Fakapoʻa e taulanga pua taʻefusi ʻoku fai ʻa hono tāufehuʻi. Ka matangi haho kau popo, pea tapa hono fala puipui. Ko e huni ia ʻo loto talau, ʻoatu ʻe Telenoti Petelo, tau fanongo ki ai, ko hono hivaʻi atu ia leʻo mālie ʻo Telenoti, e huni ʻo loto talau, Ko e fanongonongo atu pē kiate kimoutolu, kāinga Leimātuʻa, tatau pē pe ko fē ha fonua ʻi māmani ʻoku ke ʻi ai, ko ʻetau link ena ki heʻetau Zoom, ʻoku ʻosi ʻoatu pē ʻi heʻetau peesi Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli, ʻi Facebook, lava ke ke hū hake ki ai, ʻo ke kau mai ki heʻetau polokalama ko ia he efiafi ni, mau kei talitali atu pē mo e niʻihi ko eni kuo nau ʻosi lava mai, mahalo ko ʻene toe atu pē ha ngaahi miniti atu ʻe fiha. ʻO, ko ʻene aʻu mai pē ʻetau ʻōfisa kolo pea mo kinautolu e kōmiti mei Leimātuʻa, pea ko ʻetau kamata leva ia ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Kae ʻoatu pē ʻa e foʻi hiva ko eni, ko e Hala Mangaono Taʻefiato, ʻoatu ia ʻe Loti Petelo, hiva ʻe ia ʻe Loti Petelo, ke tau kiʻi hoko atu ki ai, lolotonga ʻetau talitali ko ia, ke mou kau mai ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. Langi siʻi matangi ʻo feholoaki, ngalu ʻea ʻe fasi ʻo punalei. Fani foai e fine taukei, teki malimali pea fakataupasi. Toli hao sei fakalaukau, siale matalate au ʻo Haʻanofu. Fakamanimani loto ʻe Kitaku, kapasiu ai siʻa no lau manu. Tala hele mo e fautau pē, fekitaʻanga ia ʻo e fuifui lupe. Manivi pea mulu ai hono maile, mei te anga ia ʻo e funga Saione. Mei siale mo hono ʻotu vai, fetapaki ai mo hono lepoaki. Teki ʻa e sola ʻo feʻuiaki, feluteni ʻo ka malu efiafi. Tau ʻeva ki he funga matoto ki ʻUtula ʻaina mo e hingano. ʻE te ai ki hei ʻo mataʻaho ki Hala Mangaono Taʻefieto. Tau ʻeva ki he funga matoto ki ʻUtula ʻaina mo e hingano. ʻE te ai ki hei ʻo mataʻaho ki Hala Mangaono Taʻefieto. Toli hao sei fakalaukau, siale matalate au ʻo Haʻanofu. Fakamanimani loto ʻe Kitaku, kapasiu ai siʻa no lau manu. Tala hele mo e fautau pē, fekitaʻanga ia ʻo e fuifui lupe. Manivi pea mulu ai hono maile, mei te anga ia ʻo e funga Saione. Mei siale mo hono ʻotu vai, fetapaki ai mo hono lepoaki. Teki ʻa e sola ʻo feʻuiaki, feluteni ʻo ka malu efiafi. Tau ʻeva ki he funga matoto ki ʻUtula ʻaina mo e hingano. ʻE te ai ki hei ʻo mataʻaho ki Hala Mangaono Taʻefieto. Tau ʻeva ki he funga matoto ki ʻUtula ʻaina mo e hingano. ʻE te ai ki hei ʻo mataʻaho ki Hala Mangaono Taʻefieto. ʻO ia. Leʻo mālie ia. Tau fanongo, Loti Petelo, ʻoku ne ʻomai e foʻi hiva ko ia. Lolotonga ʻetau kei talitali, ke mou kakato mai ke fakahoko ʻetau polokalama, ko ʻetau fuofua Zoom ia ki he taʻu 2021, mālō e lelei, pea mālō e lelei kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou ʻosi ʻi loto ni, pea pehē foki kiate kimoutolu ʻoku teʻeki ke mou hū mai, ko e link pē ena, ʻi heʻetau peesi Langa Fonua ʻa Langa Fonua Leimātuʻa ʻi muli. ʻE lava ke ke maʻu ai e link ke ke hū mai ai ki loto ni, ke tau kau fakataha ai. Ko e tui ko eni ʻi loto ni pē ʻetau ʻōfisa kolo pea mo e niʻihi ko ē pē mei Leimātuʻa, ko nautolu fakafalala ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e tau kamata ia, kae taʻe ʻi ai pē ʻetau foʻi hiva, manatuʻi foki ko Vavaʻu pē foki ʻoku tahataha ʻenau fekau. Tokangaʻi ʻa Vavaʻu. ʻOatu ia ʻe tangata ko ia leʻo Tiueti, Tiueti Lemani. Pea ke hoko atu. Coming to ʻEua today? Olo siete nofo ʻo te lau ko siʻoto hēvani. Siʻete fakamanimani e kakala tapu ʻa taulanga ni. ʻUpunga mataiʻi ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻoto papai he ʻi lala ia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula he anga tūleva ʻa Vavaʻu lahi. E uisa e māhina ʻo ka hopo efiafi. ʻO fakanonoa ʻo ka ngiki mai e matangi. ʻO ʻaloha mai e kakala ʻo ne fakatupulaki. ʻA siʻete langa ʻi ʻua tale fusi mo hono masani. Siʻa finemui ʻo e taulanga mei he lolo. ʻOua naʻa ʻuʻani siʻo kakala tui mei he kolo. Fakatalutalu ʻa e talatuku mei hono ʻaho. Ke tokangaʻi muʻa ʻa Vavaʻu lahi naʻa tō. Olo siete nofo ʻo te lau ko siʻoto hēvani. Siʻete fakamanimani e kakala tapu ʻa taulanga ni. ʻUpunga mataiʻi ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻoto papai he ʻi lala ia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula he anga tūleva ʻa Vavaʻu lahi. ʻO olo e langa ʻa siʻene fakakautoa atu. Pea te manatu ki he fetangiʻi fai mei he ngalu. Pea ta fakakau ʻau atu pē muʻa ki Vavaʻu. Ke tatali ange ai pē mei he ʻalo ʻi Talau. Olo siete nofo ʻo te lau ko siʻoto hēvani. Siʻete fakamanimani e kakala tapu ʻa taulanga ni. ʻUpunga mataiʻi ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻoto papai he ʻi lala ia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula he anga tūleva ʻa Vavaʻu lahi. Olo siete nofo ʻo te lau ko siʻoto hēvani. Siʻete fakamanimani e kakala tapu ʻa taulanga ni. ʻUpunga mataiʻi ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻoto papai he ʻi lala ia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula he anga tūleva ʻa Vavaʻu lahi. Ko e leʻo mālie ia e tangata ko Telenoti Lemani. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kitautolu ʻa e tokangaʻi ʻa Vavaʻu, naʻa tokangaʻi ʻa Leimātuʻa naʻa tō, ka kuo mou tuai mai he efiafi ni ka fai mo kamata ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito kiate kimoutolu ko ia kuo mou ʻosi ʻi loto ni. ʻOku ou tui ko e ʻaho foki naʻe kiʻi liliu ʻetau ʻaho polokalama mei he Pulelulu ki he Tuʻapulelulu. Ko e ʻuhinga ko e efiafi Tuʻapulelulu ʻi he ngaahi fonua muli, ʻoku fakahoko ai e ngaahi lotu ʻa e ngaahi siasi. Pea he taʻu ni fai fakaʻatuʻi, ko e ngaahi polokalama lotu mahuʻinga ʻaupito ke tau kau atu ki ai. Tau liliu mai leva ki he efiafi Tuʻapulelulu, ke lava ke ʻatā ke tau kau kotoa pē ʻi heʻetau polokalama langa fonua. ʻOku teʻeki ai ke ʻasi mai ʻa kinautolu ko ē mei Tonga. ʻOku ou tui mahalo ko e tā atu pē ʻetau kiʻi hiva. Ke hokohoko atu ai pē ʻetau fanongo atu ki he fanga kiʻi hiva. Ka tau ʻalu muʻa ki he hiva ko eni, foki pē kia Tiueti Telenoti Petelo, pea mo e Halapaini. Ke ne taaʻi mai Telenoti Petelo e Halapaini ke tau hoko atu ki ai lolotonga ʻetau kei talitali. Kiate kimoutolu ko ia ʻoku mou teʻeki ke mou hū mai, ko e link ena ʻetau Zoom, ʻoku ʻi he peesi ko ia Langa Fonua Leimātuʻa ʻi muli, ʻetau peesi Facebook. Halapaini tuʻu kau fakamatala, hono ifi e loa mo e faingataʻa. Nonoa e tava ke fai ʻana, mei tatau mo e ʻotu heilala. Ko hai? Pasiti. Pasiti. Ko e leʻo mālie ia e tangata ko Telenoti Petelo. Mai ʻa e Halapaini ke tau fanongo ki ai, ʻoku ou tui mahalo ʻoku toe pē ha kiʻi miniti ʻe 5. Toe pē miniti ʻe 5 pea tau kamata leva. Ko e ʻosi miniti ʻe 22 eni pea mei he 7. ʻOku ou tui pē ko e toe pē ha miniti ʻe 5 mei heni. Ko hai pē ʻoku ʻi loto ni, pea tau kamata leva ʻetau polokalama, ko e ʻuhinga ʻoku Kiʻi kukofi ai, ē? Ko ia ʻoku nau ʻi he ngaahi fonua ko ē, ʻAmelika mo Hauaiʻi. ʻAle, ko kinautolu he taimi ni. Ka ʻoku toe pē kiʻi miniti ʻe 5 pea tau kamata. Mou kātaki ʻo hū mai ki heʻetau link. Tau share atu pē ʻetau polokalama live ki he peesi ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. ʻOku ʻi ai pē pea mo e link ʻi ai. Mālō e lelei atu kiate kimoutolu ʻoku mou ʻi loto ni pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kāinga pea mei Halamahaono mou fanongo mai ki he polokalama ko eni, ko e efiafi ni. Tatau pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, pe ʻoku ke ʻi Leimātuʻa, pe ʻoku ke ʻi Vavaʻu, pe ʻoku ke ʻi Tongatapu. Lelei, ʻoku ai ʻi ʻAositelēlia pe ko Nuʻusila ni. ʻAupito ʻe kamata he efiafi ni ke tau felōngoaki ʻi heʻetau polokalama angamaheni ko ia, ʻe lele he uike kotoa pē, tau liliu mai ki he efiafi Tuʻapulelulu, taimi 7 efiafi. Ko e ngaahi, kae faingamālie hoʻomou ngaahi polokalama lotu, ke mou lotu. Tau kiʻi afe muʻa ki he leʻo mālie pē mei Salt Lake City, tangata ko ē ko Lui Fā, ʻi he hiva ko ē ʻoku pehē ko e matapā ʻo Palataisi. Tulou, tulou, kau Sani mo ʻIki, ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau saienisi ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ʻi he ʻotu motu Pasifiki. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia, ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga, ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē ʻe natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Pāpāua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlovaha ena pea mo Hikifua, ʻIseʻisa ʻe kuo tukulua, ʻUlifohe ʻa e ahi mo e vunga. Mapuna ʻa e matavai ʻi Matangimālie ʻene afu ia e ngaahi kikala. Fakamoʻoni ʻa e lea Tonga kuo takaholo pē misiki hoʻo vava ʻaueue. Mohosia fonua. Tulou kau Sani mo ʻIki, ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau saienisi ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ʻi he ʻotu motu Pasifiki. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia, ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga, ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē ʻe natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Pāpāua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlovaha ena pea mo Hikifua, ʻIseʻisa ʻe kuo tukulua, ʻUlifohe ʻa e ahi mo e vunga. Mapuna ʻa e matavai ʻi Matangimālie ʻene afu ia e ngaahi kikala. Fakamoʻoni ʻa e lea Tonga kuo takaholo pē misiki hoʻo vava ʻaueue. ʻAueue. Mapuna ʻa e matavai ʻi Matangimālie ʻene afu ia e ngaahi kikala. Fakamoʻoni ʻa e lea Tonga kuo takaholo pē misiki hoʻo vava ʻaueue. Tamai he kau fanongo hiva ko eni he efiafi ni. ʻOku mālie ʻaupito ʻa e ngaahi hiva ko eni mei Vavaʻu Lahi, ka ʻoku mau fie fanongo ki he leʻo ko Tiueti. ʻOua, ko e taimi ʻoku hiva ai ʻa Tiueti pea toe hiki. Ko e mālie ʻa e hiva ʻa Tiueti, pea ko e hiva eni, tau fakaʻosi ʻaki e hiva ko eni meia Tiueti Lemani, ko e Hala Mangaono, ko e taha eni ngaahi hiva manakoa, mo e hiva manako eni ʻo e kāinga Leimātuʻa, Hala Mangaono, ʻoatu ia pea meia Tiueti, pea ko ʻene hili pē ko ia, pea te tau kamata leva ʻetau polokalama. Kapau te ke tōmui mai, ko e link ena ʻetau Zoom, ʻoku ʻi he peesi ko ia ʻa Langafonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. Hū pē ki ai ʻo hū mai he link ko ia, ke ke kau heʻetau polokalama he efiafi ni, pea kapau ʻoku ʻikai, pea ke siosio mai pē he live, ko e ʻuhinga ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama. Hala Mangaono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOsi ʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻO Yahweh, ʻo Yahweh. ʻO Yahweh. Tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻO Yahweh, ʻo Yahweh, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻO Yahweh, ʻo Yahweh, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Goodbye, my dear ʻAlosehina. ʻAlosehina. ʻO e ʻofa ʻone. Tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino ko e ʻofa hulu ia. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā ko e ʻofa ʻi teliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino ko e ʻofa hulu ia. Tue, tue, tue. Tue, tue, tue. Mālō ʻaupito, ko e lava ia ʻetau fanga kiʻi hiva ko ia mo hono talitali kimoutolu ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui pē kuo taimi ke tau kamata leva ʻetau polokalama. Ko ena kuo maau mai ʻa e ʻōfisa kolo pea mo kinautolu ko ia pea mei Leimātuʻa ke tau kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Kimuʻa ke tau kamata, kole ke ʻoange muʻa kiʻi kole atu muʻa kia Melina ke kātaki muʻa fai mai haʻatau kiʻi lotu. Pea Ko ena, ʻe Solo, ko e tangataʻeiki ena mei he fale fakakolo. ʻO ia. ʻOi, kau kiʻi sio atu ki ai he ʻoku ʻikai ke u ʻasi atu ko ē heʻeku sio. ʻO. Happy New Year kia moutolu kotoa. ʻE, nai? Naʻa nau ʻita nautolu heʻeku lotu talahui atu ʻaku valevale. ʻOku leva ange pē ʻoku ongo atu kia kinautolu he. ʻE, naʻe ʻata kuo ongo atu e meʻa ko hai eni ʻoku ʻasi mai ko eni mei Leimātuʻa. Ko Naeata. Naeata? ʻE kāta Naeata he lotu. ʻO mahalo ʻoku teʻeki ke fanongo lelei. Naeata, ʻoku ongo atu pē ʻa e lea. ʻIo, ʻoku ongo mai pē. Kātaki muʻa, Naeata, ʻo fai mai haʻatau kiʻi lotu ka tau kamata. Ko e ua ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Mo e kiʻi fakafetaʻi ai ko e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻO fai te ke tule, te ke tule. ʻAtu ʻi vaha pē ʻo fai ʻo mau malu. Fai ʻo mau malu. Mau aʻusia ai ʻa e ua fakakoloa ko eni. ʻAmanaki te ke mau fononga ʻi he taʻu ko eni, kau kole ki he ʻAfiona ʻi he taʻu ko eni. ʻO, ʻi he mau moʻui, ʻo ʻi he mau aʻusia, ʻa e aʻusia ʻo e taʻu ko eni. Ua mafimafi, ʻamanaki ke mau talanoa ʻi he efiafi ko eni, ʻo siʻi kāinga mei he ʻotu muli ni. Mau kole ke kau e ʻAfiona. Kau e ʻAfiona, ʻo kapau he ʻikai ke ʻi ai ha ola. Ke lelei e fuʻu talanoa ko eni. Kau mai, ka ke ʻi ai mau moʻui, fai mei langi na no tāpuekina, fakamonūʻia, fakapuipui kimautolu. Kia ai, tau mui, mau e efiafi ko eni, mau kole ki he ʻAfiona ke kau mai. ʻIa, mau lotu, mau Fakafetaʻi ʻi he efiafi ko eni. Kātoa ngaahi meʻa ʻia Kalaisi. Pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻAupito ē Naeata. ʻA hono fakahoko ko ē ʻetau lotu kamata, pea ʻoku ou fakatapu muʻa kia Houʻeiki, kae ʻumaʻā Fotu. No, I said Vasiti Levi. Fakatapu. Married to Levi, my dad. Ui. Meʻa mai ki heʻetau polokalama Langa Fonua ʻi Muli. ʻAtā muʻa e faingamālie ko eni he efiafi ni ke hoko atu ko ʻetau fuofua polokalama eni ʻi he taʻu ni, ʻa ia ke fakahoko atu ʻi he efiafi Tuʻapulelulu, taimi 7, Nuʻusila ni pea mo Tonga. ʻA ia te tau ngāueʻaki e taimi ko eni ʻi he uike kotoa pē, Tuʻapulelulu, taimi 7 ko ē ʻa Nuʻusila ni pea mo Tonga. Te tau ngāue atu ʻaki ia ʻi heʻetau hokohoko atu, kae ʻoua leva ke toki fai hano liliu. Ko ia ko e fanga kiʻi fanongonongo pē ʻoku ʻomai ke fakahoko atu. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻetau Zoom ʻi he taʻu kuo ʻosi, kole mai ai. Ko e tokolahi taha hotau kāinga leimātuʻa ʻoku nau sio pē heʻetau Zoom, ʻoku nau kau pē mo kitautolu hono mamataʻi mai ʻetau ngaahi polokalama mo honau ngaahi ʻapi, ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lava hū mai ki loto ʻi he link ki he Zoom, ka ʻoku nau mamata mai pē, pea ko e konga eni ʻoku nau kole mai ʻi heʻetau Zoom ko eni he taʻu ni, ke kātaki ʻo mute hoʻo telefoni, taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ke lea ai, pea ko e taimi ko ē ʻoku ke lea mai ai, pea ke hanga leva ʻo unmute, ka ke lava lea mai, ko e ʻuhinga pē ka nau lava ʻo siʻi fanongo mai ki he ngaahi polokalama ko ia ʻoku tau fakahoko. Ka ko ia ʻi heʻene pehē, ʻoku ou fakaʻamu ke tuku ange muʻa e faingamālie ko eni kia Siaosi ke ne ʻomai muʻa ha kiʻi update mai mei he tafaʻaki ko ia, ka tau toki ʻalu ki Vavaʻu, ke tau toki paasi mei ai ki Vavaʻu ki he ʻōfisa kolo, ke fakahoko mai ha fakamatala fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻetau ngāue ko ē naʻe fakahoko ʻi he feinga paʻanga ko ē naʻa tau fakahoko ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ka ki Siaosi, kātaki ʻo kiʻi hū mai leva he faingamālie ko eni. Mālō ʻaupito ē Solo. Kole ke u fakamalumalu pē he tala fakatapu naʻa ke ngāueʻaki. ʻOku tau fuofua Zoom ko eni ki he taʻu ni pea Happy New Year atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto fale ni. ʻA e fanga tuofāfine kae ʻumaʻā e fanga tokoua ko eni. ʻOku tau lava lelei ʻa e taʻu kuo ʻosi, pea mo hono kiʻi poloseki. Naʻe tefito pē kiʻi ʻuluaki Zoom ia ko eni Solo ko e fakakaukau ko e tau ʻomai ʻo kiʻi manatu melie ki he ngaahi meʻa naʻe kamata faingataʻa mo e ngaahi meʻa naʻe fakaoli mei heʻetau fuofua kamataʻi ʻa e langa fonua. Kapau te tau kiʻi nofonofo pē he pō ni ai mo haʻatau fanga kiʻi manatu melie ki heʻetau ngāue, meʻapango ʻoku siʻi poaki mai ʻa e fakafofonga ʻa e vāhenga Saute ko eni ʻo Nuʻusila ni ʻa Tauveli. Ko nautolu foki naʻa nau housi ʻa e poloseki ko eni ʻo e kiʻi malaʻe vaʻinga. Ka ʻikai ke u lave ki he malaʻe vaʻinga, ʻe tuku kātoa pē ki he ʻōfisa kolo mo e kōmiti mei Tonga ke nau toki fakaikiiki mai e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Kae tuku muʻa ke hao atu ai leva ha kiʻi fakamālō ia ʻaʻaku Solo ki he kāinga leimātuʻa kotoa ʻi he ʻotu muli ni. Ko e siʻi fakafofongaʻi atu pē ʻa e fakamālō. Koeʻuhi ia ko e ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻamanaki ʻa e kiʻi foʻi tēlango naʻe tutu ke fai ha siofaki ki hotau kolo tupuʻanga, pea iku ia ʻo māmangia hangē ha fuʻu foʻi ʻuhila taimi ni ʻe māfana. Ka ko e tefito e fakamālō atu kia kimoutolu kotoa, tautefito ki heʻetau finemātuʻa. Naʻe ʻikai mei lava lelei ʻa e ngaahi ngafa fatongia ko eni, ka ko hoʻomou ngaahi fakamāfana ʻo ʻetau kiʻi ngāue. Lahi e ngaahi peau naʻe kiʻi tatusia e mātuʻa tangata kae fakafetaʻi naʻa mou hū ʻo tokoni. Pea lava ai ke ke tafe lelei ʻetau ngāue. Pea tuku pē ʻetau poloseki hono ua, tau toki lave ki ai he uike kahaʻu. Kae tau manatu melie pē ki he ngaahi fakaoli mo e ngaahi faingataʻa ʻo e poloseki ʻuluaki, mo e faingamāfana naʻa tau kamata ʻaki e kiʻi toko fiha, ʻo tau aʻu pē eni ki he, ʻa ia naʻe kamata pē ʻa Leimātuʻa he lau mano e poloseki, ʻa ia ko e poloseki hono ua kuo tau ʻi he kilu tautolu. ʻA ia kiate au ia, ʻoku kau ia he fakaʻilonga lelei ʻa ʻetau ʻunu ki muʻa ʻetau ngāue, ʻo fakatatau pē mo ʻetau faʻa vakai atu ki hotau kolo tupuʻanga. ʻA e kamata ke ola ʻetau ngaahi ngāue ʻi he tapa kehekehe, mei faʻitoka, ʻApiliʻaki, ʻo aʻu eni ʻo tau mātā atu hotau ʻapi lautohi, kuo kamata mai hono kini, ʻo aʻu mai eni ki hotau ʻā ko eni ʻo e malaʻe ʻakapulu. Kuo u sio hifo kuo ʻi he tetepu ʻo e ʻosi, ʻo e lava lelei ʻo ʻetau malaʻe vaʻinga. Solo, mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia, kae tuku atu e faingamālie ke tau finemātuʻa, kae ʻumaʻā e toenga ʻetau ua ko ena. Mālō. Mālō ʻaupito e Siaosi. Kāinga, kuo mou ʻosi meaʻi kotoa pē ko e taʻu kuo ʻosi ko ʻetau ʻuluaki project fakalūkufua ia he kolope. Naʻa tau ngāue fakataha pē ki ai, kae ala nima ki ai ʻa ʻAmelika, Hauaiʻi, ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea pehē foki ki Tonga hono kotoa. Naʻa tau ala nima ki heʻetau project ko ia, pea naʻe ʻosi lava lelei ʻo maʻu e ngaahi ʻinasi pea hulu ʻānoa. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi vahefonua ʻoku hulu hoʻomou ʻinasi, ʻoku tauhi pē ia ʻo talitali ki heʻetau project hono hoko. Pea ko e ngāue eni naʻa tau fakaongoongo ki ai, ke fakahoko pea mei Tonga ʻe he ʻōfisa kolo, pea mo e kōmiti langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa. Pea ko ia ʻi he efiafi ni ʻoku ou tui mahalo ʻoku totonu ke tau kolosi leva kia kinautolu, ko e ngaahi ʻoku mou fie fanongo, ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai e ngāue, pea mo e ngaahi fakaikiiki ʻoku nau fiemaʻu ke ʻomai, pe ko ha faʻahinga fiemaʻu pē ʻoku nau fie talanoa mai he efiafi ni. He ko e kōmiti eni ʻoku tau fakaongoongo kotoa ki ai, ʻoku, ko nautolu ʻoku nau fakahoko mai ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kolo, pea ʻoku nau ʻomai leva ia kiate kitautolu ke fai ha vakai ki ai mei muli ni, mo fai ha ala tokoni kiate kinautolu, ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻofa ko hotau kiʻi fonua. Pea ʻi heʻene pehē, kapau te mou fiemālie pē ke tau kiʻi ʻalu muʻa ki Tonga, ko e ʻuhinga ke nau hanga ʻo fakamatala mai ʻetau ngāue ko ē naʻe fakahoko. Kuo ʻosi mahino pē project ia hono ua ʻi he taʻu ni, ʻoku puleʻi ia mo tokangaʻi ʻe he Kuini pea mo e kinautolu ko ē ʻene fānau pea mei Salt Lake City, ʻa ia talanoa ki he project ko ia ʻi he uike kahaʻu. ʻA ia ko e uike kahaʻu te tau kamata talanoa leva ki heʻetau poloseki ko hono ua. Pea ko e fakaikiiki ʻa e poloseki ko ia kuo ʻosi post atu pē ia ʻi heʻetau peesi langa fonua. Ka tau kolosi muʻa kia Naeata pea mo ʻEtimoni pea mo kinautolu ko ia kau tangata ki Leimātuʻa, ke fai ha talanoa mai ki he ngāue naʻe fakahoko ki hotau malaʻe ʻakapulu. Naeata pea mo ʻEtimoni pea mo kimoutolu ko ia kōmiti ʻi Leimātuʻa na, mo kātaki ʻo hū mai leva he faingamālie ko eni, ke kiʻi fanongo atu ki ai hotau kāinga. Kole pē ke u fakamalumalu atu ki he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. ʻAtā ke fakamatala atu e ngāue ʻoku mau leleakiʻi hono fai. Ko e ngāue ko eni ʻoku lele lelei pē. Ko e kumi e kau ngāue naʻe nau kumikumi holo pē. Tokotaha pē eni naʻe lahi e ngaahi piti mai ki he ngāue. Ko e tokotaha pē eni naʻe loto ki ai e kōmiti. Ne fai e ngāue, ko ia tohi aleapau. Mau leva peseti 50 ʻo ʻave ki ai, mau ʻuhinga ko e mahuta naʻe 12,000. Ke fai e foʻi ngāue ke ʻosi. Mau ō ʻo sio ai pe ʻoku sai. Ko e ngāue, ko e foʻi ʻaho pē ʻe nima naʻe lele ai. Ko hono ʻuhinga pē naʻe kamata ngāue he ʻaho 13. Ko hono ʻuhinga pē ne toloi pē, mahalo ko e meʻa ʻe mei puha mo e ngaahi tokanga matangi naʻe fai mai ki Tonga ni. Ko e meʻa naʻe kiʻi tau tokoni mai e ngāue. Ngaahi meʻa faiʻaki naʻe kiʻi ʻosi atu. Ka naʻa nau kamata ngāue pē he uike ni. ʻOku ou tui mahalo ko e ngāue mahalo naʻa uike ni, kapau ʻe ʻikai ke tau ngāue. Kiʻi fakalelei atu muʻa ke tau fanongo lelei. Naʻa fakaʻosi pē ke u kahaʻu. Ko ia, kātaki ē, Naeta mahalo ʻoku sai ange mahalo ko e loto mālie ko ia hoʻomou, ʻoku mou Sai ana. Ki he laptop ʻoku ou tui mahalo ko ia ʻe ongo lelei mai ai e fakamatala kātaki. Kau kamata pē mei muʻa. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻo nāfaki. Kae ʻatā ke fakahoko atu e ngāue ʻoku mau fai ʻi Tonga ni. Naʻe fai pē hono ʻeke holo ki he kau ngāue ʻi Leimātuʻa ni ʻenau mahuʻinga ki he. Naʻe maʻu pē ki motuʻa heni, ko ʻene tamai pē heni, ʻo langa heni. Ka loto pē ki ai e kōmiti. Naʻe feʻunga ʻene mahuʻinga mo e paʻanga ʻe 42,000. Ka mau ʻai mo e tohi aleapau. Ko e foʻi ʻaho pē 12 ʻene ngāue ʻoku fai. Ka mau ʻave leva e konga ki ai, ʻa ko e foʻi 6,000. Ka toki ʻosi e ngāue, pea toki fakaʻosi e. Ko e ʻosi ko ē ngāue te mau sio ki ai, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mau pehē ke fakalelei, te ne fakalelei. Kapau te mau pehē pē ʻoku sai, ka fakaʻosi ʻene kiʻi sēniti. Ko e foʻi ʻaho pē ʻe nima e ngāue kuo ʻosi. Ko e ngāue naʻe kamata ʻaho 13 ko eni ʻo Sānuali. Maka ʻoku mou meaʻi pē meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Mau lahi ange taimi ʻuha ia taimi laʻā. ʻE ʻalu mo e ngaahi fakatokanga matangi, mau fakatokanga matangi ʻe tolu, ʻe fā. Naʻa toki kamata ngāue atu pē he uike ni. Te u fakapapau kapau he ʻikai ke ʻi ai ha ʻuha mo e fakatokanga matangi, ko e meʻa fakaʻeiki. Mana ʻosi pē ʻa ki kahaʻu. Pea toutou ō pē ʻo sio ki ai mo e ʻōfisa kolo, ʻenau ngāue ʻoku fai, ʻoku sai ʻaupito. Mahalo ko e ngāue pē ʻoku mau fai. Pea kuo ʻosi maau mo e nāunau mo e meʻa, ko e meʻa pē naʻa nau fai ko e ngāue. ʻO teuteu ke fakaʻosi atu ʻenau sēniti. Mahalo ko e kiʻi ngāue pē ʻoku fai. Ka toki ʻi ai ha meʻa ʻe toki manatuʻi, toki fakahoko atu. Ko ia. Mālō ʻaupito ē Naiata. ʻOku ou tui ʻoku mahino lelei pea ʻoku ongo lelei mai ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ʻomai. Kimoutolu ko ia kapau ʻoku ʻikai ke fuʻu hanga ʻo ongoʻi lelei ʻa e fakamatala ʻoku ʻomi ʻe Naiata, ko e ngāue ʻoku fakahoko ia ʻe he tokotaha naʻe loto ki ai e kōmiti, paʻanga ʻe 12,000, ʻa e mahuʻinga ke ne fakahoko e foʻi ngāue ʻaho 12, kakato e ʻā, pea naʻe fai aleapau, totongi ki ai e 6,000, pea tuku leva e 6,000 ke nau toki vakaiʻi he kakato e ngāue, ko ha meʻa ke fakaleleiʻi pe ka ʻikai, pea toki totongi ʻosi leva ʻene sēniti. ʻIa ko e ʻaho pē ʻe nima kuo ʻosi fakahoko ai e ngāue, pea ʻoku ʻikai ke lava fakahoko ko e ngaahi putu, pea mo e ʻuha, pea mo e kovi matangi mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku nau pehē ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻe kakato pē e ngāue vave ni mai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku ʻi loto ni ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi, ʻoku ke fie fehuʻi ki he kōmiti, ko e faingamālie eni ʻoku totonu ke ke talanoa mai, kimuʻa ke tau toe ʻoange pē ki ha taha pē mei Tonga ke ne fakahoko ha fakamatala ha meʻa ʻoku tokanga ki ai. Tonga, ʻoku ʻi hao atu? ʻIo, Siaosi. ʻOku ongo Solo? ʻIo, ʻoku ongo mai pē, Siaosi. Fakamālō atu ē Nai. Fakamatala lelei ʻaupito ē, ke fai ʻetau ngāue. Ko e taha foki eni ʻa e foʻi tuliki mahuʻinga taha ʻo ha ngāue ka ko hono fakahoko. Mei hono kamata tānaki ʻo e kiʻi sēniti ʻo aʻu ʻo fononga atu, mo ʻemau fakaʻānaua atu pē, ki he fakamatala ko ena ʻoku ke ʻomai. Pea mau ongoʻi leva ʻoku matafi e ongosia. Ka kiate au ʻoku ou fakamālō atu ki he kōmiti ʻe toʻo fatongia ko ē. ʻOku mahino foʻi paʻanga leipa. Pe te mou lava mai ʻi heʻetau Zoom, mou tuku mai ʻetau peesi. ʻA e kosi ko ē ʻo ʻetau matiuliolo. Ko e ongo foʻi tafaʻaki ʻe ua ʻoku fiemaʻu ke na ʻalu fakataha maʻu pē ʻi heʻetau ngāue pea ʻoku ou tui ʻe malava ke fuʻu maʻalaʻala ʻaupito. Mou kātaki pē naʻa ku ngali fakafehuʻia ʻetau ngāue ka kiate au ko ʻetau meʻa fakatokolahi ʻoku ou tui ʻoku fakaʻamu ke fakatouʻasi mai ongo foʻi tafaʻaki. Taimi ʻoku tau fakahoko ʻetau ngāue. ʻOku mahino mai kia mautolu e leipa, pea lava pē ke mou kiʻi fakaikiiki mai muʻa ʻa e, pe ko mou toʻo kakato mai pē ʻetau tōtolo kosi ʻo ʻetau matiuliolo. Ke fanongo atu pē ʻetau kiʻi mātuʻa mei muli ni ki ai. Kapau ʻoku meʻa pea mou toki mono hake pē ʻetau peesi ke sio ki ai ʻetau kāinga. Ka ko e taha ia ʻe Solo meʻa ʻoku ou māfana ai. Ko e naʻa ku fakaongoongo au ki he mōmeniti mahuʻinga taha ʻo e langa fonua ʻa Leimātuʻa ni, ʻa e taimi ʻoku fakahoko fatongia mai e kōmiti ʻa e ola ʻo ʻetau ngāue. Pea, ki hono tuku mai ko eni ʻe Naiata ʻoku fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ko e founga ngāue pē ʻoku mimi fai ʻe māmani, ʻaki e founga ko ia hono half price e ngāue ka toki palanisi he ʻosi ko e founga ngāue. ʻA ia ko e kole pē ia ke tau kiʻi sio ki he matiuliolo kae lava ke ʻasi kakato mai ʻa e foʻi project ʻuluaki. Pea ka ʻalu atu ko ha tau kiʻi moʻua pea ʻai mai ke tau ʻiloʻi ka feinga ke tātāpuna ke kiʻi tau kiʻi moʻua. Ko ʻetau Zoom foki ko eni ʻe Solo ʻoku moʻua ʻa Nuʻusila ni ʻi he project ʻuluaki. ʻOku tau kiʻi moʻua ki heʻetau project ʻuluaki, hangē tau he 2000 tupu. Ka ʻoku ou tui pē te tau feinga pē ke fakakakato hotau ʻinasi ʻe Solo. Ko ia ʻe tokanga atu naʻa lava pē fakamāpopo mai ʻetau matiuliolo, tā ko ē ʻoku siʻi tōnounou e kiʻi mātuʻa ia, ʻe nau fakalava mo nau kātoa e matiuliolo, ka tau longolongo ʻi Nuʻusila ni mo ʻetau kiʻi toenga moʻua. Mālō Solo. PGS. Mālō ʻaupito Siaosi, ko e mahuʻinga e koloa naʻe ʻoku ke fai ke ngāue. PGS. Ko e PGS, ʻa e papa, naʻe paʻanga 20,000, 3,820. ʻA e pamu mo e sima, uaea. Ka ko e ʻoneʻone, ako ʻalipate eni naʻe hū mei ai mo e meʻa mei ai. Piliki. ʻOneʻone. Ko e tui mai ko e fuʻu falani kovi, ko e meʻa ko e tuai ʻa e ngāue. ʻEi, ʻa e lani maʻa. ʻE Solo, fakamolemole Solo, ke lava ke kiʻi lea atu kae fakamāʻopoʻopo ʻa e tuongaʻane mei Vavaʻu. ʻIo, ʻio. Lea mai koe kae kiʻi. ʻOpo ʻe Naiata eni, tafa. ʻIo. Kole ke hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hona aofaki, kae ʻatā ke u kiʻi kau atu he fakahā. Happy New Year to you all. Ko e ʻuhinga ʻeku hū mai he pō ni, ko e kau mai mei he Kuini mo e Sekelitali, ʻoku moʻua Sekelitali heʻenau kiʻi meʻa fakaʻeiki, pea ʻoku moʻua pea mo e Kuini he ngāue ka ʻoku fekau mai au ke u hū mai ʻo fakafofongaʻi ʻa e chapter ko ē ʻa Salt Lake City. Pea ʻoku ʻata ʻa ʻOfa lahi mei he kuini, pea mo e kau poupou kotoa Lēmani mo e chapter ko ē ʻa Salt Lake City, kiate kimoutolu kotoa tautautefito ki he kōmiti ki Vavaʻu. Pea ko kimautolu ia, ʻa e kōmiti ko ena ʻa e kuini mo ʻene fānau mei Salt Lake. Naʻa mau kiʻi hohaʻa he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e lahi ʻemau sio ʻi he ngaahi fetohiʻaki ʻi he Facebook ʻa, hangē ʻoku ʻikai ke fakafiemālie. Pea ne fekau leva he kuini ke u telefoni ki Vavaʻu ki he Tuʻi Vaihoi, ke fakapapauʻi mei ai ʻa e ngaahi fetohiʻaki ko eni ʻoku ʻalu holo he Facebook ʻa. Pea fakamatala mai leva he Tuʻi Vaihoi, ke mau fiemālie, ko e meʻa kotoa pē, naʻe pau, naʻe kōmiti, he kōmiti, meʻa kotoa pē, nautolu naʻa nau fili, naʻe ʻikai ke pehē, ko ha ngāue pē ʻa e ʻōfisa kolo, ko ha ngāue fakatafaʻaki. Pea ʻoku fiefia lahi ai ʻa e kuini, mo fakamālō atu ʻi he fatongia ko ia. ʻIkai ke mau hohaʻa mautolu ia, ke toe lau fakalautelau mai ʻa e foʻi pamu, mo e foʻi uvaea, mo e foʻi hā. Kuo ʻosi mahino kia kimautolu, naʻe faʻu ʻe Viliami Uasike, ko e loea lahi ia mei Tonga, ʻa e tohi ko ena fakapapau fai ʻa e fuakava pea mo e tokotaha ko ena aleapau ki he ngāue. Pea ʻoku mau ʻosi fiemālie mautolu ia ki ai. ʻIkai ke mau toe fehuʻia ʻe mautolu ia ʻa e hā e koloa mo e koloa pē ʻoku tala mai ʻoku maau lelei, ʻikai ke toe ʻi ai ha moʻua. He naʻe ʻosi tala mai e foʻi sinoʻi paʻanga ko ē naʻe fiemaʻu ke feingaʻi, pea naʻa mau ʻosi feingaʻi atu ia. ʻIkai ke mau toe fiemaʻu ke moʻua. Ko e mau fiemaʻu pē ke lava lelei, koloa ke maʻu e foʻi 12,000 ʻa e tokotaha ko ena ʻoku ne maʻu e tender ke fai ngāue, pea fakapolofesinale, pea fai ki he lelei taha, pea lele lōloa mo tolonga. Ko ia pē, ʻikai ke mau toe fiemaʻu ia ʻe Sōleki ke toe fakaikiiki mai he mātuʻa mei Leimātuʻa, ʻa e foʻi pamu ʻe fiha, foʻi uvaea ʻe fiha. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fefalalaʻaki, ko e meʻa ʻoku tau lotu ai, ke tau fefalalaʻaki pea tau fai totonu e ngāue. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu mo e poupou lahi atu kiate kimoutolu he ngāue. Pea ʻoku sio atu leva mautolu ko eni Leimātuʻa mei muli ni, ke ʻomou fai totonu ngāue pea mau fiefia pea mau vēkeveke. He ko e ʻosi ko eni ʻa, ko e kiʻi project siʻisiʻi pē ia. Toe mai leva e vai, ta talanoa leva tautolu he kilu. ʻE tipeni mei heni ʻa e vela māfana atu ko ē ʻa kimautolu Leimātuʻa ko eni mei he tapa kehekehe ʻo māmani, ʻi he foʻi project ko eni hoʻomou ngāue. Pea ko e ʻi heʻene kamata ko eni kamata lelei, mau fiefia. Pea ʻoku ʻikai ke mau toe loto mautolu ke toe fai ha ngaahi fetohiʻaki, hangē ko e lau ko ē ʻa e Tuʻi Vaihoi. ʻOua te mou tui ki he ngaahi fetohiʻaki ki he Facebook ʻa, he ko e fakalotokovi pē ki he ngāue. ʻOku maau lelei pē ngāue mo e ngāue ʻa e kōmiti. Pea ko e meʻa ʻoku mau kole atu ki he ʻōfisa kolo, ʻoua ʻe tuku e laivi mai e ngāue, ke mau sio atu ki he ngāue, hangē pē ko ʻoku mau ʻi hena ke mau fiefia fakataha mo kimoutolu ʻi he meʻa ko ena ko ē kuo lava. Ko ia pē Solo, kae toki hoko atu ʻanai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Melini, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku fakatalanoa ki ai. Pea fakatauange pē kuo ʻosi solova ʻa e ngaahi palopalema ko ē faka-Facebook ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Melina. Kinautolu ko ia ʻoku nau tataki ʻetau project hono ua pē mei Salt Lake City. Ka tau foki pē ki Tonga kia Naeata, ʻoku hangē ko e lau ko eni kuo ʻoatu ʻe Melina, ko e ʻuhinga ia ke mou tala mai ko e foʻi pamu ʻe fiha, ko e koloa pē ke mou tala mai ko e ki he kāinga, ko ʻetau material naʻe paʻanga ʻe fiha, pea mo e paʻanga ʻe fiha, pea mo e leipa naʻe fiha, pea kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou, ko e konga mahuʻinga taha ia ʻoku fiemaʻu he kāinga ke nau ʻiloʻi. Kae lava, kau pē, kau ʻikai, pea tau fiefia kotoa pē. Naeata, mālō ʻaupito. Mālō, mou fanongo mai pē kau fakamatala atu e meʻa ko eni ē. ʻA ko e koloa naʻe hū mei he ʻAlipate Golden Bell, ʻoneʻone, piliki, mo e makamaka, naʻe 8,583 sēniti ʻe 93. Ka ko e koloa naʻe hū mei he PTH, ko e pamu, uaea, ko e meʻakasa, uaea talatala, mo e sima, naʻe 23,082. Pea ko e Leipa, naʻe 102000. ʻA ko e fakakātoa, 44,444, ko e fakamole kātoa ia. ʻOku ʻikai ke ha moʻua ia. Mālō. Kei toe pē sēniti. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e fuʻu fakamatala mahuʻinga ʻaupito. Tau pasipasi ki ai. Mālō ʻaupito, ko e fakamatala mahuʻinga ia ʻoku ke ʻomai ʻe Naeata ka ma, ʻA ko ʻene toʻo e fakamole ko eni, ʻoku toe 61,867. ʻOku toe ia he toʻu pangikē. ʻE langa fonua mei muli. Mālō. Toʻo atu. Mālō ʻaupito, ko e, ʻa ia, ko e koloa pē ʻoku ʻikai ke fai ha moʻua, ko e ngaahi he budget ko ē naʻa tau fakakaukau ki ai he tau langa fonua ko ē ki he ngaahi ʻā. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻe fakahā mai ʻe Melina, ko kitautolu ko ē ʻi muli ni naʻa tau ʻoatu pē ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ke tokoni ki ai. Naʻe ʻikai ke tau toe kau tautolu ia he tuʻutuʻuni atu ki he kōmiti, pea mo e hā meʻa ke fai, mo e hā fua. Ka ko e ʻuhinga ko e ngāue fakapotopoto eni ʻoku fai ʻe he sea kae ʻumaʻā e kōmiti, ʻo nau fili pē tau fakamālō ka ko Viliami Uesi Lātū, ki he toketā, ko e loea ia naʻa ne fakahoko ʻa e tokoni ko eni, pea ko e ka taha kehe ʻa Viliami, tokoni lahi ke fai e ngaahi meʻa fakapepa, ngaahi meʻa fakalao he tau ngāue, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku fakafiefia kitautolu ʻi muli. Ko e hā ha taha ʻoku ke fie lea mai he taimi ni, ke tokoni, ke kau mai he tau polokalama, ko e ʻuhinga ko e fakamatala ena ngaahi fakamole lalahi kuo fakahoko. Fakahoko he kōmiti hangē ko Hinave. Kuila kae ʻumaʻā ʻa Timoni, pea mo Naeata, pea mo e kōmiti kotoa pea mei Leimātuʻa. Ko e taimi eni faingamālie ke talanoa mai ai, ʻoku nau kei he laine fanongo mai ki he pōtalanoa ko eni fekauʻaki mo e project. Lea uho. Uho Gisborne? ʻIo. Hangē te loto ni he naʻa ke lea mai kau sio ange ki hoʻo maika pe ʻoku unmute mai hoʻo telefoni ʻe Uho ka lava ke ongo mai hoʻo lea. ʻOi. Mālō. ʻIo. Mālō e tau maʻu e efiafi ni. Mālō. ʻE muʻa ke fakatulou atu pē muʻa, pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo hotau lotolotonga. Tapu atu kia Fotu pea mo e Talakai kae ʻumaʻā ʻAfisipa. Tapu atu ki he tangataʻi fonua. Fefine ʻi fonua pea mei he funga Saione. Fakatapu atu ki he kōmiti kakato, langa fonua pea mei Hala Mangaono. Fakatapu ki he ngaahi kōmiti kotoa pē. Hano Māsima, fānau pea mei ʻAmelika, kae pehē ʻAositelēlia pea mo Nuʻusilani, pea mo ha tapa pē. Ka mau hūfanga atu muʻa he talamalu e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā mo Taiala Gisborne, ke fakahoko atu ʻa e mau fiefia, koeʻuhi ko e mau kau fakataha atu, fakafofonga atu ʻa ʻAfisipa. Pea mei he kōmiti ʻofa fonua ʻa e hopoʻanga e laʻā. Ko e kiʻi motuʻa ʻoku fakahohaʻa atu, ko e kiʻi motuʻa fai fatongia ia ʻa e hopoʻanga e laʻā. Ko e angi eni ʻa e kōmiti ʻofa fonua ʻa Gisborne. Ko e kiʻi motuʻa ko ē ʻoku ʻikai ke mou laveʻi, ko Uelingatoni Tonga pe ko Palu Tonga. Ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu, ko au, ko au angi e kōmiti ko ia. Pea ʻoku ou fiefia, ʻoku ou fanongo atu ki hoʻomou tālanga mai, koeʻuhi ke tau tokoni ki he kiʻi fonua naʻa tau mate ʻofa ai. Pea ʻoku fakafofonga atu ʻa e fakamālō atu kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko hoʻomou manatua mai ʻa e kiʻi kāinga, ʻoku tokolahi ʻaupito hotau kiʻi kāinga heni. ʻOku sea pē ʻa Talakai heʻemau, ʻa ʻAfisipa heʻemau kiʻi kōmiti heni. Mau heni foki pea mo e faifekau ko ia Tōkaikolo, ko e tehina pē ʻo Talakai, pea mo e sekelitali ko e fefine ia Taʻuteau Havea, ko Fifita Malupō. Pea ko ʻemau tauhi paʻanga, ko ʻEtuate Halafihi, pea ko e angi ko au. Pea ʻoku mau heni pea mo e kiʻi ngaahi fāmili, pea ʻoku malu ʻaupito ʻemau kōmiti, pea ʻoku fakahoko atu pē ki he kau taki pea mei Kolomoana. Mau sio hifo pē ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ʻoku fai mai pea mei Hala Mangaono, ʻoku mau fiefia ke mau tuʻu. Koeʻuhi naʻa tau ʻofa pē hotau kiʻi fonua. Naʻe ʻomi kitautolu ke tau lele mai ki he fonua ni, ka ʻi ai ha fakatangi mai, pea ʻoku tau tuʻu ke tau tokoni. Pea ʻoku fakafofonga atu, fotu kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi kōmiti kotoa pē. E kōmiti ko ia ʻa e Taiala Kisiponi, kuo ʻosi maʻu ʻemau feinga. Pea ʻoku mau fakaongoongo atu pē ko e hā hoʻomou tuʻutuʻuni, ke mau kei tuʻu pē ke mau tokoni atu. Ka ko e meʻa ke mau meʻa fakapaʻanga, ʻoku ʻosi maʻu pē ʻa e tauhi paʻanga, pea mo e sekelitali, pea mo e paʻanga kuo tānaki ʻe he kōmiti ko ia ʻa e Hala Mangaono, ʻoku nau fakapaea ʻi Aotearoa, ʻo fakatoitoi pē he pangikē, ko e hā haʻamou meʻa māʻolunga mai, mau loto māfana. ʻOku ʻikai ke mau toe tokanga mautolu ia ki ha toe meʻa ʻoku toe tala mai naʻe hā e sāvolo, pea mo e foʻi faʻo, pea mo ha laʻi kapa. Ko e meʻa ʻoku mau tokanga mautolu ko ē ki ai, mau fakamālō atu mautolu ki he kōmiti langa fonua, pea mei Hala Mangaono ʻe fai ʻetau ngāue. Ko tautolu ko ē pea mei he ngaahi tafatafaʻaki ʻotu muli, tau tokoni atu, ko ʻetau meʻa pē tautolu ia ʻoku fai, ko ʻetau lako atu pē sēniti kia nautolu, ko nautolu ʻoku nau fai ʻetau ngāue. Ka ko ia ʻoku mau tuʻu ko eni, mau fakaongoongo atu pē mau kōmiti, pea moutolu Siaosi, pea mo Solowesitā, moutolu ko ē naʻa mou tataki mai ʻetau meʻa Nuʻusila ni, mau fakaongoongo atu pea mo e loto tukulolo atu ʻi he ʻao ʻo hotau ʻEiki Fakamoʻui taupotu taha ia ʻi māmani. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ki ha fotu pea mo e kāinga, pea mei Hala Mangaono, ʻofa atu ki he fānau, pea mei he Ano Māsima, pea mo hono tataki mai ʻetau poloseki, ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻAositelēlia, Aotearoa, pea mo fē pē ha tapa ʻoku fai e feinga, pea mei he Hala Mangaono, tau tuʻu kotoa pē ke tau fakamonū hotau koloa kuo tō mai mo tautolu pea mei he fānau langa fonua pea mei he Hala Mangaono, ke fai haʻatau tokoni, koeʻuhi ko hotau kiʻi fonua naʻa tau mate ʻofa ai. Ko ia ʻoku pehē ʻeku lea atu, lahi kiate kimoutolu, leveleva e malanga kau tatau atu. ʻOfa atu, mālō. Mālō ʻaupito uho Kisiponi, pea ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fie ʻoatu pē, ko e ngaahi ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kole mai ʻi he laine ke fakaava mo e laine telefoni, ke nau lava pē ʻo telefoni mai. Pea ko eni ʻoku ou hanga ʻo fakaava atu mo e laine telefoni, te ke lava ʻo telefoni mai ʻi heʻeku Messenger ko ē ʻaʻaku he Facebook, ko hoʻo hū hake pē ki he Messenger ko ē ʻaʻaku, ʻo telefoni mai ai, pe te ke tā mai ʻi he fika telefoni ko e 021 205 0607. 021 205 0607, kapau ʻoku ke loto ke ke kau ʻi he talanoa ko eni, kae ke ʻasi mai ho ʻatā, ka kuo ongo mai pē ho leʻo, pea ke fie poupou mai ki heʻetau ngāue ʻoku fai, ʻoku ʻatā atu mo e laine telefoni, hangē ko ē ʻoku mou kole mai. Ka ʻi he faingamālie ko eni te tau ʻoange pē ka faingataʻa pehē ni ʻoku ke ʻi loto ni ʻoku ke fie lea mai ki ha meʻa fekauʻaki pea mo ʻetau ngāue, pe ʻoku ke fie fehuʻi ki he kōmiti langa fonua ko eni ʻoku nau maau pē pea mei Tonga mei Leimātuʻa, lava ke nau tali atu e ngaahi fehuʻi ko ia. ʻE Solo, ʻe lava pē ke ʻata kiʻi fehuʻi ki he kōmiti ki Vavaʻu. Ko ia, ko ia. Fehuʻi mai koe. Ko e manatuʻi ko ʻeku haʻu ko e fakafofonga pea ke u fakahoko atu e leʻo ʻemau tafaʻaki ko eni ʻamautolu. Ko e ʻuhinga ko e naʻe 6,000 foki ʻa e project ko eni. Ko ia. Pea ko e meʻa ʻoku mau kole atu ki he kōmiti ki Vavaʻu, ʻoua ʻe fakatahaʻi e toenga paʻanga ko eni ʻo e 6,000 mo e silini ko ē kehe. ʻAi pē foʻi sino ʻi silini ko eni ko ē ki he, ko e hā hono toe, ʻa ia kapau naʻe 44,404, ʻa ia ʻoku tau pehē naʻe toe mei ai 15,596. ʻOua, ko e anga pē mau kiʻi fokotuʻu atu Naeata, ke toʻo makehe mai pē, ʻai mai pē ʻa e tupu ko eni ko ē mei he foʻi 6,000. ʻOua ʻe fakatahaʻi mai mo ʻetau toenga silini ko ē ʻi loto. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku talanoa mai ki ai ʻa Melina, naʻe ʻatā ka mau ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti. Mo e kiʻi fokotuʻu atu pē mei Sōleki. ʻIo. ʻOku manatuʻi foki ʻoku naʻe ʻi ai pē ʻa e paʻanga ko ē ʻa Sōleki naʻe ʻoatu tuku pē ʻi hena. Ka naʻe ʻosi ʻai pē honau ʻinasi ki heʻetau project, ko ʻetau project ko eni naʻe paʻanga ʻe 60,000. ʻA ia ko ʻetau talanoa pē ʻi ai, ʻa ia ʻoku fuʻu toe lahi ko ē naʻe 40,000 tupu, toe ʻetau, kei toe pē 10,000 tupu ai ʻoku fai ai ko e ngāue, pea kehe pē mo e paʻanga ʻa Salt Lake City. ʻOku pehē pē ʻa e tuʻu ko ia ʻe Naiata pe ʻikai? ʻIo, ʻio, ko e, ʻoku naʻe ngalo toki fakahoko mai ʻōfisa kolo, ʻoku kau ko e foʻi motovai he poloseki ko ē. Ko ia. Poloseki, ko e foʻi motovai, ko e paʻanga ʻe 20,000 tupu. Ko ia. ʻA, ko e meʻa naʻe ʻalu hake 20,000. 65,000. Ok. ʻIo. ʻA ia ko ʻene tānaki ko ē ki ai ʻa e foʻi motovai pea mo e fakamole ko eni kuo ke tala mai 44,404, ʻoku kei kakato pē pe ʻoku tōnounou. Pe ʻoku teʻeki ai ke ʻai e foʻi pamu vai ia ko e ʻā pē eni ʻoku mou ngāue ki ai. ʻAi, ko e ʻā pē eni ʻoku ʻosi ʻai. Ko ia. ʻA ʻoku kiʻi tōnounou e foʻi motovai, tuku ke maʻu ke tānaki mai foʻi 4,000 ki ai ke fakalavaʻi ʻaki. Ok. E poloseki ko ē naʻe. ʻA ia ʻoku tōnounou e motovai ʻaki e 4,000. ʻA, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku fiemaʻu ke fakakakato kae toki lava ʻo fakahoko ʻa e foʻi project ko ē, ʻa e foʻi motovai. Ko e sai pē ko ena ʻoku fanongo mai pē hotau kāinga ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e konga ko eni ʻe lava ʻo tokoni mai pea mo ʻetau ngaahi vāhenga ko eni Nuʻusila ni, ke lava ke fakakakato ʻetau ʻinasi ko ē heʻetau project ua. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻe te ʻIfa? Kau kiʻi hao atu muʻa kātaki. Yes, sir. Ko e taha pē meʻa mahuʻinga ko ē naʻa ku talanoa atu ko ē ʻanenai. ʻA e mahuʻinga e muiʻi maea ʻo e fatongia ke māʻopoʻopo ʻaupito. ʻA e nau tokanga atu ki ai, ko e taupito ko e meʻa fakatokolahi. ʻOku fiemaʻu ʻaupito, ʻaupito ʻa e ke maau ʻa e muiʻi maea. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku taʻemaau e fakamatala mei Tonga. Naʻe ʻikai foki ke tau fehuʻi ʻe tautolu ʻa e pamu vai ki Tonga. Naʻa tau fehuʻi ʻe tautolu e kosi e ʻā. Ko ia. Pea ko hono mahuʻinga ko ena ko ē ʻa e fakamatala, ko e foʻi poloseki ʻuluaki, ko e pamu vai mo e ʻā. ʻOku mahino he fakamatala ia ʻoku ʻi ai leva e tōnounou, ʻoku ʻi ai moʻua e poloseki ʻuluaki ia. ʻA ia kiate au ia ko e, ʻoku fiemaʻu ke fakalelei e poloseki ʻuluaki ka tau toki manga ki he poloseki hono ua. ʻOku ʻi ai pē kiʻi pango mālie ʻi loto, ʻa e tōnounou he ko e poloseki hono ua ko e ʻēlia ia ʻo e vai. ʻOku ʻi ai e kiʻi tōnounou ko ena e pamu vai, ko ʻetau poloseki hono ua ko e vai foki ia. Ka ʻoku ʻikai ke u tui au ia ʻe pehē ke ʻave ke fua e poloseki hono ua. Naʻa ku lave atu ʻanenai ki he tōnounou ko ē ʻa Nuʻusila ni, ʻa e meʻa mālie ʻa e leva ʻi heni ʻa uho. Ko homou kiʻi ʻinasi uho e poloseki ʻuluaki naʻe teʻeki ai ko ē ke maʻu mai. Ka ke fakamolemole, mou toki talanoa atu pē mo homou kau tama ki ai, ko homou 2,700 Tonga. ʻA homou kiʻi koini ko ē naʻe maʻu ke mahinoʻi pē naʻe teʻeki ke mou lave moutolu ʻetau poloseki ʻuluaki. Kae mahalo Solo, mahuʻinga ʻaupito ke tau fakamaʻalaʻala e poloseki ʻuluaki ke tau ʻalu ki he, tau sumu hoko ki he vai. ʻOku maʻalaʻala, ko ena ʻoku mahino ia ʻoku ʻikai ke kakato e poloseki ʻuluaki ia. Taumaiā e fakamatala mei Tonga ʻa e foʻi pamu vai. Ka ʻoku lava leva ʻetau ʻā kae ʻikai aʻu e pamu vai, pe kapau ʻe tali lelei ʻe uho e fakatangi. Mahalo ʻe toʻo atu e konga lahi ai pea toe siʻi pē kiʻi toenga moʻua. Ko e ʻuhinga naʻe tā tuʻo lahi hono tuʻu atu ʻetau sumu he pō ni. Ka ʻoku ou ʻilo ʻe au naʻe mane fakapikoʻi hotau kāinga, ko e fakamālōʻia pē foki. Nau teu pē nautolu ke tau tāmate mahalo siʻi hoko ki he vai. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ʻatautolu ke tau fai tuʻutuʻuni ʻi loto ni. He naʻe ʻosi ʻi ai e faingamālie ke hū kātoa mai Leimātuʻa ki heʻetau ngāue ko eni. Kae kiʻi vakai atu pē kuo kau ho pē kuo ʻane sio ki he kiʻi toenga moʻua, kae lava ke tau sio ki he toenga fika Solo na. Naʻa lava muʻa ke tau feingaʻi ke kilia ʻetau kiʻi meʻa ko ē, pea kapau te tau loto taha pē tautolu ke ʻave ʻetau foʻi pamu vai ʻo hili atu ki heʻetau poloseki vai, ʻoku kiate au fakaʻofoʻofa pē. Kae lava ke tau tuki tāpuni he pō ni e malaʻe ʻakapulu ia. Mālō. Mālō ʻaupito. Tau toe fakafokifā pē ko ena ko e uho ena ʻoku ʻi loto hena. Naʻa ʻoku ʻi ai ha fakakaukau foʻou ia pē mei he Taiala Kisiponi. Ko pē, uē, ʻoku fakamoʻui mai hoʻo maika ʻe uho. ʻIo. Mālō ʻaupito. Ko ʻene tuʻu foki e taimi ni ʻoku mau lolotonga fakaongoongo atu pē. ʻE kia moutolu ko e hā hoʻomou tuʻutuʻuni mai. Ko e ʻoku meʻa pē ʻoku mou tala mai ko e hā e meʻa ʻoku mou pehē ko e lelei taha ia ʻoku mau lolotonga fakaongoongo atu pē. Ko e hā ʻetau, mautolu ia kuo ʻosi maau ʻemau meʻa fakapaʻanga mautolu. Ka ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku mou pehē ke meʻa, ko mou fetuʻutaki mai pē kiate, ko ia fetuʻutaki mai pē kiate au he ko au te u fakahoko ki he kāinga, ki he tauhi paʻanga pea mo e meʻa. Koeʻuhi kapau ko e fika telefoni, kapau te mo hiki atu e fika telefoni. Ko e 027 372 4838. Ko e fika telefoni ia kapau te mou fetuʻutaki mai ai ke fakahoko leva ki he kāinga e meʻa ko ē. Ka ko ʻene tuʻu e taimi ni ʻoku mau lolotonga fakaongoongo atu pē Siaosi, kau Māsolo. Mālō. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku mou loto ki ai, he ko e ʻuhinga ʻemau feinga koeʻuhi ke fai ʻaki e ngāue. Ka naʻa mau kei talitali pē foki ʻo pehē ko e talanoa ko ia ʻoku pehē ko tautolu te tau ʻoatu e meʻangāue pea mei heni. Pea ko ʻene tuʻu ko moutolu te mau fakaongoongo atu. Mou fetuʻutaki mai ai ko e hā e founga pea mai pea mo e feituʻu ke ʻave ki ai e paʻanga, ko fē feituʻu ʻe ʻave ki ai e paʻanga. Ko e mautolu mau fakaongoongo atu pē. ʻA ia ko e mālō ʻaupito ʻe Uho, ko e fakamaʻalaʻala pē foki ke tau femahinoʻaki, ko e sai pē ko ena ʻoku ou fanongo mai pē pea mo homou kāinga mei Kisiponi. Ko ʻetau talanoa foki eni ʻatautolu ia ʻi he poloseki ko eni ko ē ʻo e vai pea mo e, ʻo e foʻi pamu vai pea mo e malaʻe ʻakapulu, ʻa ia ko e project naʻe fakahoko ko ē he taʻu kuo ʻosi. Ka kapau, hangē ko ē naʻe tala mai ʻe Siaosi, kapau ko homou ʻinasi eni ʻoku nau kole atu ke fakahoko mai ko e 2700. Pea ʻoku taʻe ʻi ai pē ke fakahoko atu ai pē ʻe Uho kātaki ke toki fakahoko atu ko homou kōmiti. Ko e 2700 Tonga. Ko e ʻuhinga pē eni ko e paʻanga Tonga eni, 2700 Tonga. ʻOku kapau ʻe lava ʻa Kisiponi ʻo tokoni atu ai. Ko e ʻuhinga kae toki toe leva foʻi 1300 ʻe tōnounou, ke toki vakai leva ia pe kuo ha vahefonua te ne lava ʻo toʻo ʻa e 1300 Tonga ko eni, ke lava kakato e 4000, ke ʻosi ka, ke ʻuhinga ke kakato ai leva ʻetau foʻi pamu vai pea mo ʻetau ʻā, kae tau toki hoko tautolu ki he project ʻa Salt Lake City ʻi he taʻu ni, ko e ʻuhinga ko e fuʻu meʻa kehe leva ia ʻoku tau talanoa tautolu ai. Ka toki, ka ko ena ʻoku sai pē ko ena ko Uho ena ʻoku ʻi heni mei Kisiponi, ke fakahoko atu ai pē ʻe Uho kātaki ke naʻa lava ʻo maʻu ʻa e 2700 Tonga, ʻo taaʻi hangatonu pē ia kia ʻEtimoni Vete, ko e ʻōfisa kolo, Western Union, pe ko e hā, MoneyGram, pe ko e hā e faʻahinga founga. Taaʻi hangatonu pē ia ki Tonga, te nau pick up he kōmiti ʻo fakahū ki he ʻakauni. Ka tau toki sio pe ko e anga fēfē 1300 ko eni, ʻoku toe 1300 Tonga. Naʻa kuo ʻi ai ha vahefonua ʻoku ke ʻi loto ni, ʻoku mou fie tokoni ke fakakakato ʻa e foʻi tōnounou ko eni. Tau kiʻi kolosi ai kia ʻIfa, kia Selia, ko ena ʻoku ke ʻi loto ni. Fakamoʻui mai ha maika pea ke hū mai leva he faingamālie ko eni, ko ena kau pē ʻetau talanoa. Kuo ongo atu Solo. ʻIo, ko eni kuo ongo mai. Fakamālō atu e maʻu faingamālie. Teʻeki ke fai ha lea au ke fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he ʻofa pea mo e fakahoko mai ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia e taʻu foʻou ko eni. ʻOku Happy New Year atu ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi he ope ʻo Tonga. ʻOatu eni ʻeku fakamālō lahi ki he kōmiti Leimātuʻa. Mou kātaki fakamolemole ʻi he ngaahi fakafehuʻi ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu. Mou kātaki fakamolemole, ʻoku poupou lahi atu ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Siaosi Pulu. ʻOku ʻikai ko ha ʻekeʻi ha faʻahinga meʻa ʻoku hoko. Ko e fiemaʻu pē ke maʻalaʻala ki he kakai Leimātuʻa ʻi muli ni. Fakatalanoa pē hangē ko ʻAositelēlia ni, ʻo naʻa mou pehē ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku mau taʻefalala atu. ʻOku ʻoatu homau loto mo ʻemau falala mo ʻemau ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he fakahoko fatongia ʻoku mou fai. Ka ko e meʻa ko ē naʻe fakamatala ki ai ʻa Siaosi, ko e meʻa moʻoni ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke maʻalaʻala ki he kakai hangē pē ko ʻemau nofo ʻi ʻAositelēlia ni, ki he ngaahi fiemaʻu ʻoku ʻomai, ke fakahoko ko ē ke mau fai kiate kinautolu. ʻOku mau fuʻu fiemaʻu ʻaupito ke maʻalaʻala e meʻa kātoa, ke ʻoua naʻa lavea ha loto ʻi he ngaahi ngāue ʻoku mou fai. Ka mou kātaki fakamolemole, ʻoku ʻikai ke mau fakafehuʻia e ngāue ʻoku mou fai, ka ko ʻemau kole pē ke tau fengāueʻaki ʻi he fefalalaʻaki pē ʻa e meʻa kotoa pē, ka ʻoku mau kole atu, mau fiemaʻu pē ke mou fakamatala mai ʻa e kiʻi meʻa kotoa pē, he ko e moʻua ʻo e fonua, ko e meʻa pē ia ʻa e langa fonua. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mau ʻuhinga ki ai, ki homau kāinga ʻi, hangē ko e talanoa pē ʻi ʻAositelēlia ni, ki homau kāinga ʻi ʻAositelēlia ni, he teu ʻemau feinga paʻanga, ʻoku fuʻu fiemaʻu ke nau fiefia, ke nau fanongo atu ki he ngaahi fakamatala mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu atu ki ai e paʻanga, ʻoku maau mālie ʻi he loto e taha kotoa pē. Ka ko ʻene maau mālie ko ia, ko e hā pē ha ʻinasi mo ha fiemaʻu ʻoku fakahoko mai, ko homau ʻinasi ia ki ʻAositelēlia ni, ko ʻemau tui ia, ʻikai faingataʻa ha meʻa. He ko e lavea ʻa e loto, ʻoku ʻikai ke lava toe faitoʻo. Ka ko e fiefia ko ē ʻa e loto, ʻoku maumau ha toe meʻa. Pe ʻoku māʻolunga, pe ʻoku māʻulalo ha ʻinasi ʻoku mou tuku mai kia mautolu. Ko ʻemau tui, heʻikai faingataʻa ki he kakai, he ʻoku nau fiefia ʻi he fakahoko ngāue ʻoku mou fai. Ka mou kātaki fakamolemole. ʻOua naʻa mou pehē ʻoku mau taʻefalala atu ki he ngāue ʻoku mou fai. ʻOku mau fiefia, ʻo mau loto kotoa ʻoatu. Mo e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ʻoku mau fakaongoongo atu ʻi he meʻa kotoa. Kehe pē ke tau femahinoʻaki, ʻo hangē ko e meʻa ko ē ʻoku lea ʻaki ʻe Siaosi, ʻoku fiemaʻu pē ke kamata mei muʻa ʻo aʻu ke fakaʻosi. Mahalo pē ko e kiʻi lea pē ia mo e fakamālō ʻoku fai atu. Silivia, how are you? Mālō ʻaupito ʻe ʻIfa, ʻa e poupou pea mo e tokoni ki heʻetau langa fonua ʻoku fai. Ke u kolosi kia Tuʻipulotu kātoa ki Waikato. ʻOsi kole foki ʻe tautolu ia he pō ni kia Uho pea mo e kāinga mei Kisiponi, pehē foki kia Afusipa pea mo e kāinga mei Kisiponi, kapau ʻoku mou fanongo mai. Paʻanga ʻe 2700 Tonga, malava ke mou siʻi tokoni atu ʻo taaʻi atu e sēniti ko ia, ʻi he hingoa ko ʻEtimoni Vete. Ko e 1300, pe ko e 1500 ʻoku toe, ʻa ia ko e ʻinasi ia pea mei ʻa e faifekau Sifa Hingano mo Sungalusiʻi pea mo e kāinga ko ē mei ʻOkalani, California. ʻA ia, ʻina siʻi ena naʻe teʻeki ai ke ʻahifo ki Tonga, kapau ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama ʻe faifekau, kae ʻumaʻā Sungalu. ʻIna siʻi ena ko e 1500 Tonga, ke mou taaʻi hifo pē ki he hingoa ʻEtimoni Vete, ki Leimātuʻa, ko e tōnounou ia ʻo e poloseki ʻuluaki, pea ko ʻene lava hifo pē ʻa e ongo foʻi tokoni ʻe ua ko ia, ko ʻene kakato ia ʻa e foʻi pamu vai, pea lava ʻetau ʻā, lava mo ʻetau pamu vai, ka tau hoko atu leva ki heʻetau poloseki hono ua, ʻa ia ʻetau ʻE pasipasi ki ai. Ki Salt Lake City, ē? Tau foki pē muʻa kia Tuʻipulotu ke kiʻi haʻu he faingamālie ko eni. Pea tau toki atu leva ki ha taha kapau ʻoku kei loto ni ke fie lea. ʻE Tuʻipulotu? ʻOku ongo Solo? ʻIo, ʻio, ko eni, ʻoku ongo mai. Lea mai koe. Solo, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he maʻu faingamālie ki he houa ko eni. Te ke fai atu ha kiʻi fakahohaʻa ʻo tau kau fakataha pē ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie lelei kuo tuku ke tau ʻinasi, ke tau lave ai ʻi he ʻaho ko eni. Tau tui pē ko e taʻu fakakoloa eni. Tau aʻusia e faingamālie ko eni, tau fanongo ki hoʻomou ngaahi leʻo, ko e meʻa fakafiefia ia. Pehē ki he leʻo e kau tangata pea mei Tonga, mālō muʻa e ngāue, mālō e fua fatongia. Tau fiefia pē ke fakamālōʻia e meʻa kotokotoa pē ʻoku tau aʻu ki ai. Tau tui ko e tala fatongia ē kuo ʻomai pea mei Tonga. Ngaahi poupou kuo tau fanongo ki ai pea mei muli ni. Tau tui ko e meʻa mahuʻinga pē ʻa e ngāue te tau fai ko hotau loto ke fiefia pea mo māfana. Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻoku tau fai ko ʻetau ʻofa fonua pē. Solo, ʻoku ou fakamālō atu he fai ʻetau ngāue. Pehē ki he kau kōmiti, kau kōmiti pea mei Leimātuʻa, siʻi kau fefine mei ʻAmelika, pehē ki he sea pea mei ʻAositelēlia, mo e tapa kotokotoa pē. ʻE Solo, ko e kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga au ki ai ʻoku kehe hono fakakaukau ʻona mo hono talanoa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa tau loto mamahi, ko e meʻa mahuʻinga pē ʻetau ngāue ke tau talanoa pea tau femahinoʻaki. Ko e fakakaukau ko ē ko ia au, ʻiate au ia e kōmiti mei Leimātuʻa. Ka mo ʻeku fehuʻi ko e hā naʻa mou langa totongi ai ʻetau ʻā. Ko ʻetau ngāue ko e langa fonua. ʻOku ou tui naʻe mei fakamāfana ange kapau naʻa mou langa taʻetotongi ʻetau ʻā. Tukuange ki muli ke mau siʻi feingaʻi atu ʻetau koloa. Mou tuʻu mo toʻo fai ʻetau ngāue pea ko e meʻa ʻoku ui kiate au ko e langa fonua. ʻOku ou tui pē ʻōfisa kolo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke ke ʻiloʻi e mālohinga ʻo Leimātuʻa. Ko e mālohinga ʻo Leimātuʻa ko e fakatuliki. Kapau ko ʻetau ʻā ʻoku mita ʻe 600, naʻe tonu ke ke vahe fā. ʻOange taha ki Leka, taha ki Kolofoʻou, taha ki Funga Saione, taha ki Kolomotuʻa. He ʻikai ke loto ʻa Kolofoʻou ia ke ʻuluaki ʻosi ʻa e tafaʻaki ʻa Kolomotuʻa. ʻOku ou tui kapau naʻe fai e fakakaukau mo e founga ko eni, ʻi he, ko ʻeku ngāue he taimi ni, ko ʻeku ngāue ko e ngaahi ʻā. ʻIkai ko e ʻā maka, ka ko e ʻā ko ena ʻa Leimātuʻa. Pau naʻa mou fai e founga ko e ʻaho pē tolu. ʻUluaki ʻaho pē, Tōpou, ʻaho ua, Piliki, ʻaho tolu, Vaea, pumu ʻetau fatongia ʻuluaki. ʻOku ou tui ko e foʻi 12,000 ko ena, naʻe mei fakaleleiʻi ʻaki e loto malaʻe. Ka ʻoku ou tui ʻōfisa kolo pea mo e kau kōmiti fakamolemole. Ko e māfana ʻetau ngāue ʻe tipeni pea mei hena. Kapau naʻe sio atu ʻa e kau langa fonua mei muli kuo fonu ʻa malaʻe ʻakapulu, tau tui ʻe kehe atu ʻenau vela he ʻaho ni. ʻOku ou sio hifo he laivi ko ena ki ʻā, ko e kiʻi kakai pē ko ena naʻe ʻoange ki ai e totongi ko nautolu pē. Ko ʻeku fehuʻi, ko fē ʻetau fānau ʻakapulu? Ko e tui ko ē ʻa e motuʻa ni, ʻoku totonu pē, fakamolemole pē, ke toe kiʻi māʻopoʻopo ange hoʻomou fokotuʻutuʻu, tau sio ange ki he meʻa ʻe faingamālie ʻi he ngāue, ke tuku ke tau siʻi kakai mei muli ke nau ʻoatu ʻetau koloa, pea mou tuʻu ʻo fai mai ʻetau ngāue. Tuku kehe, hangē ko e vai, ʻe ʻi ai e ʻenisinia, ke ʻi ai ha maʻa taha ia, totongi ia ʻe tautolu. ʻOku ou tui ʻoku ou manavasiʻi naʻa ko e poloseki ko eni ki he vai toe hili mai ha kilu ki heʻetau leipa. ʻOku manatu pē ki he taimi naʻa tau keli ai ʻetau vai ko ē, naʻe tuʻu fakafeituʻu pē taki taha keli ʻene vai. Fakamolemole atu kau langa fonua, naʻa ku fakamomoko e talanoa ʻoku ou fai, ka ʻoku ou tui ko e tānaki fakakaukau pē ke tau fetokoniʻaki muʻa. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻuhinga ko ē ke ʻalu e fānau ki malaʻe ʻakapulu ki he ngaahi ʻā, ko e ʻuhinga ko ʻene totongi. He kapau naʻe ʻikai ke totongi, ʻe ʻikai ke haofia e malaʻe ʻakapulu ia he ko ʻenau ngafa. Ko e tānaki fakakaukau, pea mo e tokoni pē kōmiti fakamolemole, homou koloa, pea mo homou fehuʻi, ʻikai ke u fakafehuʻia ʻe au. Ko e fokotuʻu fakakaukau ʻoku ou fai, naʻe totonu pē ke ʻoua te tau langa totongi ʻetau ʻā ka tau tuku ʻā faingofua. Mei ʻosi ia. Ko moutolu te mou fakamāfanaʻi ʻa muli, ʻemau vakai atu kuo mou fonu ʻi malaʻe fakafonua, ʻo fai ʻetau ngāue. Fakamolemole atu. Ko e fakakaukau pē he motuʻa ni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke tauteaʻi ai ha loto, pe fakamomokoʻi ai ha loto. Ka ko e tānaki fakakaukau pē ki heʻetau ngāue, ʻoku fakaʻamu ke tau ʻiloʻi e meʻa ko e langa fonua, ko ʻetau tuʻu pē ke tau fai ha ngāue. Hili atu homau mā, hili mai homou mā, ka tau fai ʻetau ngāue pea tau tuʻu lele matangi. Fakamolemole ā. Ko e anga pē ia e fakakaukau e motuʻa ni, pea mo e tānaki atu, pe ʻaonga pe ʻikai. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi kulupu kotoa pē mei ʻAmelika, mālō e langa ngāue. Poloseki kuo tuku mai he Kuini pea mo ʻAmelika. Salute pē ʻa Nuʻusila ni ia. ʻIkai ke ʻi ai ha hanu pe ʻikai ke ʻi ai ha tālaʻa pē, ʻe tuʻutuʻuni ʻe fai. Mālō, mālō. Ke fai e meʻa kotokotoa. Ka ko e anga pē, ʻa e tokoni atu ki heʻetau kōmiti ki Tonga, tau kiʻi ʻāʻā ange. Lahi e ngaahi founga ke tau kiʻi holomui ki ai, kae longa moʻui ʻetau ngāue. Kātoa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kimoutolu, fakatauange pē kotoa ke fai tāpuekina, fakaivia kimoutolu he ngāue ʻoku tau fai he taʻu ni. Mālō ʻaupito Solomone Faingamālie. Mālō ʻaupito, ʻe Tuʻi, ʻa e fakamatala mahuʻinga ko ia, ko e tokoni, ko e konga pē eni ʻetau langa ngāue eni ʻe kāinga. Kuo pau ke ʻomai e, ʻikai ke ngata pē he hili mai e uma, ka ʻoku toe ʻomi mo e ngaahi fakakaukau ke tokoni ki heʻetau ngāue. Kapau ʻoku tōmui ʻi heʻetau poloseki ʻuluaki, ʻe ʻaonga ngaahi fakakaukau ko eni ki heʻetau poloseki hono ua, mo e tolu, mo e fā, hokohoko atu. Pea ko e ʻaonga ia ʻetau polokalama Zoom ʻoku fai. Ko hai ʻoku ke loto ke Kau kiʻi hao atu he meʻa ko ena Tonga Matuʻi, ē. ʻOku manatuʻi lelei haʻu e kiʻi fānau, naʻe kau ʻōfisa kolo ai, naʻe kiʻi ʻōfisa kolo he taimi ko ia. ʻA ia ko e taimi ʻo Pane. Naʻe lava mai e kiʻi fānau kia au heni ʻo mau feingaʻi ʻaʻi ko ena faʻitoka. Pea naʻe fakaikuiku ko ē ke nau foki, taimi naʻe ʻōfisa kolo au ho. Naʻe ʻosi ʻi ai pē kiʻi sēniti Leipa. Ka naʻe pehē ʻe Uho, toʻo pē kae tuku ange ke ne ʻalu ʻo ū ki he kolo. Ko ʻeku talanoa he naʻa ku ʻosi sio mata maʻu pē naʻa toki fakamoʻoni mai kau tangata Leimātuʻa. Hono ngaahi fakafeituʻu ko ē Leimātuʻa e ʻū faʻitoka. Pea ʻalu ia naʻa ku kau mo e fafanga ia. Hono fafanga pē he feituʻu ʻenau kau ngāue. Ka ko e meʻa ko ē naʻe Tonga Tuʻi ia, naʻe ʻosi tuʻo taha hono fai ngāue founga ko ē ʻi Leimātuʻa, naʻe fai ʻa e faʻitoka. Faʻitoka ko ē naʻe kau ki ʻū, naʻe kātoa ko ē pē ʻa Leka pea mo Niukehe mo meʻa ki ai. Haʻu ʻa Funga Saione ki Fangalepa, ʻalu atu ʻa Loma, naʻe vahevahe pehē pē hono. Ka naʻe ʻi ai kiʻi māfana mavahe mei ai. Ka ke ma ko e meʻa eni taʻu ia ʻe 10 kuo ʻosi. Ka mana tonu ange pē ha kiʻi sio mai kau tama ki Tonga, mei Tonga, mahalo ko ʻetau fānau totonu kuonga ni ko Takaʻeke Tola ia. He ko e taha ia meʻa ʻoku ou fakatonga, ʻoku lahilahi foki ʻeku ʻaʻahi atu hotau kolo. Ua ue ke he kole, hono hiko ha te ki mei kava mei palepale pau ke u totongi. Ko e faʻahinga tuʻunga foʻou ia ʻoku ou fakatonga ʻi hotau kolo. Ko e taimi ko ē naʻa te pau ʻo te pea haʻu. Ko e taimi ia ko e tuku atu pē tola ki he nima pea toki haʻu. Ka mana kiʻi ofi ange ha sio mai kau tama Tonga. Ka ko e anga pē naʻa ku fakafuofua atu ʻeku fakatoutou ʻalu. ʻO fai kiʻi ngāue ʻa ia ʻoku ʻikai pē ke ha meʻa ia ko e fili Leimātuʻa taimi ni. Mālō Solo, ko e kiʻi meʻa pē ko. Mālō ʻaupito ʻe Siaosi. Tau foki pē ki Leimātuʻa kia Hinave pea mo e kau tangata ai, pea foki kia ʻEti. Te mou kiʻi tokoni mai angé heʻetau talanoa he makatuʻunga ko ia naʻa mou hanga ai ʻo fakakaukau, ʻo miti ke langa totongi pē ʻetau ʻā, kae ʻikai ke ngāueʻaki ʻa e kolo ke fakahoko ʻetau ngāue. Mālō, fakamolemole atu e meʻa ko eni naʻe fai ki ai e tālanga. Ko hono moʻoni foki ʻoku ʻikai ke mau tufunga. Pau ke mau fakafeʻiloaki ki he kau tufunga. Ko ʻenau totongi eni naʻe ʻomai. Naʻe tokotaha ia ko e pēseti ʻe 40. Kae tokoni ange kakai. Ko e tokotaha naʻe paʻanga ʻe 200 he ʻaho. Kae tokoni ange kakai. Ko e tokotaha ko eni, ko ʻene foʻi leipa ni ko e 12,000. ʻIkai ke toe fai ha ngaahi tokoni, ʻikai ke toe fai ha ngaahi meʻakai. Kae tuku pē ke nau ngaohi pē nautolu. Mālō ko e meʻa pē ia naʻe fai ki ai e fakataha e kōmiti. Ko e loto pē naʻe kōmiti ke ʻai ʻa e masiʻi ko eni. Mālō ko ia pē. Mālō ʻaupito. Naʻe ta ko e, moutolu ko ē ʻoku ʻi loto ni, Tupou. Ka ʻomai kau fefine ko ha meʻa te mou fie talanoa mai heʻetau langa fonua. Kau kiʻi lea atu Solo fakamolemole. ʻIo, ʻio. Ko e kiʻi fehuʻi, ko e kiʻi fehuʻi pē mei Sōleki. ʻIo. Ke, ko e meʻa ko e femahinoʻaki, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Naʻe, ko e kole atu pē ki he kōmiti ki Vavaʻu naʻe ata. Ko e, naʻe ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu ia ʻa e meʻa ko eni. Ko e tānaki silini naʻe fai ia mei muli. Ka naʻa mau fakaongoongo mautolu ko e hā e founga. ʻOhovale pē kuo tala mai kuo ʻosi fai ʻe mautolu e fai tuʻutuʻuni. Ka ko e kole mei Sōleki, naʻe totonu pē kuo ʻosi tōmui ka ko e ʻatu pē homau leʻo. Naʻe ʻosi totonu pē ke mou ʻomai pē ke tuku mai kia Solo, ke tuku ange mai ki he mītia, ki he langa fonua Leimātuʻa mei muli, ke aware atu pē ʻa e kau Leimātuʻa ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. He ko e meʻa leva eni ʻoku hoko, te mau fehuʻia atu. He naʻa mau fakakaukau te mau ngāue mautolu ia ʻo ʻoatu e silini, pea ʻe tuʻu mai leva ʻa Leimātuʻa ʻo fai e ngāue ʻo hangē ko e meʻa ko ē naʻe lea ki ai ʻa Tuʻipulotu fakatuliki hono ngaahi. Pea ʻoku mau kole atu ke toe kiʻi fakaleleiʻi ange ʻa e founga he tafaʻaki ko ia, ʻai maʻu pē ke tau fetuʻutaki, ko e ʻuhinga ke ʻoua te hoko atu ko ē ngaahi sumu ki mui, pea mou toe fiu feinga haʻamou tali, he mau fehuʻi atu ko ē ʻamautolu. Ko e ʻuhinga ko e foʻi project ko eni, ko ʻene māfana ko ē mo maau e project ko eni, pea ʻe tōtō atu leva ʻetau hoko atu ko eni ki he vai. He ʻikai te mau loto māfana. Fakapapau leva te ʻi ai ha meʻa ʻoku fakaʻuliʻuli lātai. Pea ʻe ʻi ai leva e meʻa ʻe ʻi ai e niʻihi te nau lea mai. Ka ʻoku sai pē ia kuo ʻosi tōmui ia ke toe fai ha fakataha ki ai. Ka ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ko ha pehē ʻoku mau touaki. Mou nofo fiemālie pē hoʻomou ʻi Leimātuʻa na, taʻetotongi e meʻa kotoa, ko mautolu ʻi muli ni totongi e meʻa kotoa mo mau ngāue. Ka ʻoku mau kei hanga pē ʻo vavae atu ʻemau kiʻi sēniti ko e ʻuhinga ke fai ʻaki e meʻa ʻoku fiemaʻu mei Leimātuʻa. He ʻikai ke mau ʻoatu ʻe mautolu ia homau kotoa, ka mou tātākoto pē moutolu ʻo inu kava. Ko e meʻa ʻoku mau kole atu, ʻoatu kimautolu, ʻo hangē ko e meʻa ʻoku naʻe meʻa ki ai ʻa Tuʻipulotu, ʻoatu homau uma, ʻomai homou uma. ʻAi ke tau femahinoʻaki maʻu pē, kae ʻoua te mau toki ʻohovale pē kuo tala mai kuo toe pē ke tau teke vakavaka he Facebook ʻa ia he feitohiʻaki, mau toki ʻiloʻi ai, tā ko ē ʻoku sai pē ko ena kuo ʻosi maau, ka ko e kole atu pē, ke toe kiʻi fakaleleiʻi ange pē ʻa e fetuʻutaki. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. Ko e ngaahi, e fakamatala kātoa ko eni ʻoku tokoni ʻaupito pē mo ʻaonga ki heʻetau ngāue ʻoku fai, pea mo kātaki pē kōmiti kapau ʻoku ngali ongo atu he efiafi ni ʻoku kiʻi ngaahiʻi kimoutolu. Ka ko e sai e ngāue ke pehē. Ko e, ke ʻai, ʻalu atu pē paʻanga mo e meʻa pē, ʻai pē mo ʻalu atu ha kiʻi tafulu ai. Kau nofo muli, ko e ʻuhinga ke. Ko e fakahoko atu eni e leʻo ʻo e kuini. Ko ia. ʻAu sa ko ʻOku hao pē meʻa ko e ngaahi ʻoku moʻua e kuini kapau naʻe ʻi heni mahalo naʻe toe lahi ange ko e fakahoko mai. Ka neongo ia ʻe kāinga, ʻe mātuʻa, ko e ngāue ena kuo mei ʻosi. Pea ʻoku hangē ko ʻeku fakamatala ʻanenai ʻoku ʻaonga e meʻa kotoa pē. Kapau ʻoku ngali tōmui ʻi he poloseki ko eni, ʻe ʻaonga he meʻa hoko. Ko ʻetau ngāue hoko foʻi ko e keli vai. Keli ʻo fakapamu ko e vai ko e mātuʻa. Pea ʻoku ʻaonga ai e taha kotoa pē ʻo aʻu ki he tamasiʻi ʻakapulu, aʻu ki he tangataʻeiki pea mo e kau fefine. Meʻa kotoa pē ʻaonga ia, ʻoku ou tui mahalo ʻe tau feinga ke huluʻi hifo ha foʻi satellite mei ʻolunga ka tau sio ki he fonu ko ē ʻa e mātuʻa he. Tau fakahoko e ngāue. Te mau feinga ke fakasiʻisiʻi ke ʻoua naʻa toe ʻosi mahino pē ʻetau ʻenisinia ʻatautolu, ka te tau toki talanoa pē ki ai heʻetau meʻa hoko. Ka ko e toenga ngaahi ngāue te mau tuku atu ia kōmiti. Moutolu, mou kamata atu leva he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe fai e ngāue. Kole mo uki e kāinga ke fai keli vai mo e ngaahi ngāue kātoa ko ia. ʻIkai naʻa te totongi mo keli. Ke fiefia e kāinga mei muli ni. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻi loto ni ko e hā, taha ʻi loto ni ʻoku teʻeki ke, ʻo, ko eni ko e Faifekau Tūta. Faingamālie eni ʻoatu kiate koe ko ena kuo ke lava mai ki loto. Siʻi, mālō ʻaupito Solo, mālō ʻetau maʻu e efiafi ni, fakafiefia, fakamāfana e fanongo. Naʻe fai ʻeku meʻa kehe ʻaku, hū noa ia, meʻa ko e siosio he meʻa. Ko ia. ʻOku fiefia mālō muʻa hono fai ʻetau ngāue ko ē. Ko hono moʻoni ʻoku ʻi ai masi Solo ko ē. Ko e leʻo ia ʻoku lahi, e ngaahi leʻo ko ē ke kei ʻilo e kōmiti lelei mātuʻa pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Ko ia. Ko e leʻo ko ē naʻa Melelina mo e Tupou. Leʻo pē ko ē. Ke au ia ʻoku mātuʻaki fuʻu fakapiko ʻaupito ka tau nofo tautolu fai pē kae lava meʻa ia. Ko e kōmiti ena, kōmiti lahi ena mo e kōmiti Fale Alea mātuʻa ko e fai tau falala ki ai. Tau meʻa pē ʻoku fai ko e ʻatu ʻetau ʻofa, pea ka tau ʻatu pē tautolu ke tau ongoʻi fiemālie, mavahe tautolu ki he tafaʻaki ʻo fiemālie ai. Te tau toe fuʻu ʻai ʻe tautolu ha meʻa ke tau toe fuʻu lōloa ai. ʻOku lava lelei pē ngāue ia. Pea kuo pau pē ke fehangahangai e ngāue ia mo e fuʻu faʻahinga matangi ko eni ko e meʻa pē ʻoku pau ke hoko. Ka tau nofo tautolu ke tau fakatōliʻa e loto e fāmili mo e fāmili naʻa nau loto ke ʻave hai mo hai mo hai. ʻOku ou tui au ia ʻe te tau fuʻu lōloa fau. Fakaʻofoʻofa pē ʻetau fuʻu kōmiti lahi ʻi Leimātuʻa. Pea tau ʻai ʻe tautolu ia ke hangē ha fili Fale Alea. Pea tau ʻita pē ha taha he fuʻu kōmiti lahi, fakahifo ia kae fili foʻou hake ha taha ki he kōmiti lahi. Pea tau falala ke nau ngāue, pea nau fai pē nautolu ʻetau ngāue fakaʻofoʻofa. Ko e kiʻi matangi ia ko ena, ko ʻene tafia mai pē ʻana ʻo ʻalu. Ka ʻikai ko ʻete ne lava fakamāʻopoʻopo e loto e kakai, pea ʻikai ke lava ke fai kotoa pē hotau ngaahi loto ʻotautolu. Tau kiʻi tukuange ha kiʻi space maʻa e siʻi mātuʻa mei Leimātuʻa ke nau fai. Ko ʻetau toki kamata hake eni. Kuo kamata leva ke tau hanga lapu, laku ʻete ngaahi fuʻu sipi kia nautolu ke nau fuʻu tāmaki ai. Hanga nau kiʻi faingamālie he te nau sio pē nautolu heni, te nau ako pē ʻoku nau ʻosi lalahi. Pea mei he meʻa ko ia, pea te nau lava pē ʻo fakalakalaka ai pē ʻa e ngāue ai ki he meʻa ʻe lelei fakalūkufua. Ka tau kiʻi taitaimi hifo heni, he ʻoku ʻikai ke tau ʻi Leimātuʻa. Ke tau ʻilo fepaki pea mo hono ngaahi nāunau, ʻa e ngāue ʻoku fai. Ka tuai, te tau hanu mo lau heʻene tuai, tau mai ni ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ko e fuʻu ʻuha naʻe uike tolu ia ʻi Vavaʻu. Sio ki he ngaahi meʻa pehē te tau nofo fai fakamaau mo fakaangaʻi. Mou kātaki, ko e kiʻi lea ko eni ʻoku ou fai ko e kiʻi talahuʻi pē kia Melina. Ka ʻoku ou Te hao pē ko e tuʻunga faifekau. Fakafetaʻi. Tā ko ē ʻoku ou hao, naʻe ata, ʻoku ou hao, mālō ʻaupito. Mālō, mālō faifekau. Ka ko e anga pē ia ʻetau ngāue, pau pē ke pehē, ko hano ngaahi fili ke tā, ko hano ngaahi kaupeau, ke tau fepaki mo ia, pea tau ako mei ai. ʻIkai ke fuʻu lōloa, tau veimau ʻe tautolu ia he fonua ni. Fonua nai ʻoku ʻikai ke nau feʻao lōloa nautolu mo ʻetau fale. Ko ʻene fononga pē ʻo nau veimauʻi holo pē mo teke holo pē pate ʻo maʻu ʻa e founga lelei. Ka tau kiʻi ʻoange muʻa ʻenau faingamālie ke fai ʻenau ngāue ko ena kuo lava e ʻā pea ko hai pē naʻa ne fai e ʻā, ko e loto ia ʻetau kōmiti lahi naʻa tau fili. Ko e meʻa pē te tau ala fai ke fakalelei ia ke meʻa, Ko ʻetau ʻalu ʻo fili fakatuliki mai ha taha ke hopo mai ki loto mei Leka pe ko Loma mo e hā ko e kau fakafofonga ki he kōmiti lahi. Ko e ʻuhinga ke ʻave loto e ngaahi tuliki ʻo ʻoatu mo ha taha mei Sōleki. Ha taha ko ē naʻe ako ʻi Sōleki, ʻo ʻatu noa ia. ʻA te mau kuini. ʻAtu ka kuini ʻoku sio mai. Mou manatuʻi ko e halanga fonua ena haʻa vale ke mou maʻu faʻifaʻiteliha ai. Meʻa. Ei. Tolo fakakātoa ʻoku mau poupou atu pē ko e laini, mau māfana, fai ʻemau solo, ʻemau kātoanga, ʻoku ke meaʻi pē te ke kau mai ki ai he uike fakaʻosi māhina ni. ʻOsi tala pē au e meʻa ko eni ki homau kāinga Leimātuʻa heni. ʻIkai ke tau toe hohaʻa tautolu ki heʻenau longoaʻa, ʻikai ke tau hohaʻa tautolu ki ha meʻa. Ko ʻetau falala, ko ʻetau fatongia, ko e ʻave silini mo ʻetau falala ki he kōmiti lahi. Pea ʻosi talaange pē kia nautolu ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fiemālie ai. Nofo pē koe ia ʻapi ʻo taʻotaʻo ke ke māfana. ʻOua te ke toe fuʻu hohaʻa koe ki ha meʻa, ʻoua te ke haʻu koe ia mole maʻu sēniti naʻa ʻuli ʻa ho loto. Mahalo kuo ʻosi teu ena, Solo. ʻO, mahalo kuo ʻosi e taimi Melina, ē? ʻIo. ʻIo, ʻosi, fakafetaʻi. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō, ē. Mālō ʻaupito ko e faingamālie ko eni ʻoku kei ʻatā pē kia kimoutolu ke mou hū mai. Hawaiʻi. Ko hai mei Hawaiʻi heni ʻoku ʻi loto ni ke hū mai he faingamālie ko eni. Ko Tupou ena mei Hawaiʻi naʻe sai ʻene ako ʻana ʻe Melina. ʻOi. Ko kole pē ke ʻOua te ke tā pē pea ke holi ke ke. Ko ia, Tupou, ko kiʻi fakamai. Aloha, aloha everybody. Aloha. ʻOmai ko e ʻupa, ʻoku mate ʻa Melipoane. Vaeua e taʻu. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Taulanga Mataʻitofe. Neongo ʻoku ou fiu hono fakaʻata holo ʻa e kāinga mālō. ʻUha lahi. Ko au pē eni ko e fai atu ha kiʻi fiefia fakataha mo kimoutolu. Tau fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa hotau ngaahi fāmili, fakataha mo hotau kāinga ki Tama, tau aʻusia e efiafi ni, ʻoku pea hao e tuliki. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ki he ʻatea ʻosi. Naʻa tau sio ki ai he taʻu kuo ʻosi, ʻo hake ai kau ko ena. Kuo ʻosi lele ngāue ia. Tau tukuange ngāue ia ke lele. Toki fai he kōmiti ia ʻa e fakameʻa ko ena ʻi he polokalama hoko mai. Lelei e meʻa kotoa pē ia. Tofiha eni ʻa ʻetau fakataha, teʻeki ai ke u tō ha foʻi fakataha he Zoom he talu hono kamata. Ko hoʻomou meʻa ko ē ʻa e lea ʻa e kau muli naʻe pehē. Ko e maʻu atu pē homou ivi, fai ʻaki homou lelei taha. Pea ʻoku ou tui ko e lelei taha eni kāinga mei Leimātuʻa. Ko ia, tau fiefia, kuo tuʻu e ngāue. Pea neongo ko e lele ko ē ngāue ʻoku kei fuoloa koeʻuhi ko e ʻuha, ʻoku pule ʻa Sihova ia ki he ʻotu motu. ʻE tali ia ke ʻosi e ʻuha, kae toki fakahoko atu e ngāue. Ka ʻoku ou tui, ʻoku lelei e meʻa kotoa. Finally, I get to hear. ʻOfa atu ki he kōmiti, ʻofa atu Naeata, ʻofa atu kia Siu, ʻofa atu kia kimoutolu kotoa pē ngaahi fofonga ko eni mei Leimātuʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOua te mou hohaʻa ki he ngaahi, ki he fakafofonga ʻa e kuini, mo e kau lea ko eni mou ʻilo pē ko e kau ālonga. ʻOku mahino ngataʻa. Pea kuo pau pē. Hei, taki taha lea pē hono tuliki. ʻA e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou fiefia pē, koeʻuhi, neongo ko kinautolu, ʻoku nau taki ʻetau laine hono ua, kuo holi nautolu ke nau toe hū mai nautolu ʻo toe taki he pō ni. Ka ʻoku tau fiefia koeʻuhi ko ʻetau maʻu e kuini, ke ne fakamāfanaʻi atu homau fuʻu fonua ni. Ka ʻosi momoko mautolu hoʻo lea mo. ʻIo, sai mālō, mo ʻae. Ka ko ia e kōmiti ko ena mei Leimātuʻa, ʻoku ou tokanga pē kia moutolu, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. ʻOua te mou hohaʻa, teʻeki ai ke pehē Solo, teʻeki ai ke ongo atu ha ongoongo mei he Taulanga Mataʻitofe. ʻOua te mou hohaʻa. He ko e meʻa ko ia ia ʻoku toki aleaʻi pē ia he ʻaho ko ia. ʻAho fakaʻosi ʻoku pehē kātoa tuʻu ki ʻolunga. Pea te mau kau ai pē mo kimautolu ʻi he tuʻu ki ʻolunga. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, fakafofongaʻi atu, neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi mai homau taki, Siaosi, pea ʻoku ou fakahoko atu pē naʻe ʻosi tā mai Kuini ʻo fakahoko mai. Kuo ʻosi tā ange ʻa Maui, te nau mavahe pē kinautolu ki Maui. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ke ui pē mautolu ia ko Honolulu. Koeʻuhi ke mahino pē ʻa e kehekehe. Honolulu, Maui. Ko ia ko e fakahoko atu pē ki he kōmiti ko eni ʻa e Langa Fonua mei muli ke mou meaʻi e meʻa ko ia kuo ʻosi fakahoko mai. ʻOku fiemaʻu pē he motu lahi ia ke nau lele pē kinautolu ai, pea tukuange pē ke nau lele ai he nau fiefia pē kinautolu ke nau lele, ka mautolu ko eni heni, ʻe toki fakahoko atu pē ʻa e ʻoku ʻikai ke mau hangē mautolu ko e kolo e kau ʻāngelo ke uki, toki pehē atu pē ʻaho ko ia kuo ʻosi, ko ʻene naʻa ia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mālō e ako. Mau fiefia kotoa, e lei mātuʻa kotoa, fāmili mo e taʻefāmili. Mau fiefia. Kuo ke hanga ʻave kitautolu ki he ʻatā. Pea neongo ko e meʻa fakasiasi, ka ko e siasi, ko au mei lei mātuʻa. ʻAve ai pē hingoa lei mātuʻa, ʻave ai pē ʻa Fotu mo e kāinga, pea mau fiefia. Talamonū atu kiate koe ʻi he ngāue lelei, ngāue lahi kuo ke lavaʻi ʻi he malaʻe ʻo e ako. ʻOfa atu kiate kimoutolu, hangē ko e kau ʻAositelēlia, pehē ko e kau Nuʻusila, fakamolemole pē, ʻoku hoko e meʻa ko eni ke u haʻu ʻo toki tangutu, ʻo toki maheni ai mo mata mo kimoutolu. ʻIkai ke u laveʻi homou ngaahi hingoa. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he kau kōmiti ko ē naʻa nau hanga ʻo kamataʻi e meʻa ko eni, koeʻuhi ke tau lava ʻo tau toe fehokotaki ai, ʻo ʻilo ai hotau lei mātuʻa. Pea toe langaʻi hake ʻa e ngaahi loto fakalei mātuʻa ko ē naʻe kitautolu. Ka fuoloa ʻetau nofo muli, ʻe ko ē kuo kamata ke ʻauhia pea mole atu ai ʻa e faʻahinga loto ko ia, ka mou toe hanga ʻo langaʻi mai e faʻahinga loto māfana ko ia, ke tau toe foki pē ki he kamataʻanga, ko e meʻa ni ko ē naʻe hanga heʻetau fanga kui ʻo tuki mo nonofu kitautolu ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe siʻisiʻi ki lama. Ko e loto pē ia ʻoku faingataʻa. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fakamolemole pē pe ʻoku hanga fēfē ha lea ʻoku fakahoko atu, ka ko e lea pē ʻaʻaku ʻi he fiefia mo hoku loto. Mo ko e mai Melina, ko koe ʻoku ke tau taimi na fuʻu lōloa taimi atu pou. ʻOsi feʻunga, kati, kuo ʻova. ʻOi, ʻai ke te fiemaʻu ke heka Honolulu mo e laʻe ʻi Solo. Ka ko e tau mapelu kotoa ki ai he ko e haʻu ia mei he Kuini. Leveleva e malanga, ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou, pea mo e taulanga mataʻitofe. ʻOpeti, ko ena ʻoku ke ʻi loto ni, kātaki ʻo unmute ho telefoni, pea ke hū mai leva he kiʻi faingamālie ko eni, ʻOpeti. Ko e ʻuhinga ko ena ʻoku ke ʻi loto ni, ka ke hanga ʻo unmute ho telefoni, pea ke talanoa mai ko ena. Mālō ʻaupito Solo. ʻOku ou kau fakataha pē mo e ngaahi lea kuo ʻosi hono fai, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e faingamālie moʻui ʻoku tau taʻimālie ai. Neongo ʻoku tau fakamovete holo he tapa ʻo māmani. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē, he ʻoku ne ʻafio he potu kotoa pē. Solo, ʻoku ongo atu pē? Ongo lelei ʻaupito, ʻOpeti. ʻIo, mālō. Tangutangutu pē ʻo fanongo hoʻomou femeʻaʻaki, pea ʻoku ake hake pē fakakaukau ke te kiʻi hū atu. Mālō. Fai ha kiʻi lea, heiʻilo naʻa hoko pē ke tokoni ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Ko e ʻuluaki pē ʻoku ou fakamālō lahi ki he kōmiti mei Tonga. Kia Naiasa, pehē ki he ʻōfisi kolo kia ʻImoni, Heinave, pea mo e kōmiti hono kotoa. ʻOku ou tui kapau te tau fakatokangaʻi, ko e kuonga foʻou eni ʻoku tau fononga ai. Pea kapau te tau fekevakavakai, meimei ko tautolu pē ko e tamaiki. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakaʻohovale ke lava ke tuʻu hake fānau, ke fai ha fuʻu ngāue maʻongoʻonga pehē ni. Kuo ʻosi lea foki homau sea ʻa ʻAositelēlia ni ʻanenai, tangata ko ʻIfa. Naʻa ku nofonofo pē, ko ʻeku fanongo talanoa pē ko ē ʻoku fai e koniseti. Nau tuʻu hake leva tānaki hoku fāmili ʻo mau ʻalu. Neongo mamaʻo. Mau ō ia ki ai, ko ʻeku māfana noa pē hoku loto. Koeʻuhi, ko ʻeku sio atu ki ha kakai toʻa ʻoku nau tuʻu hake ke fai ha ngāue maʻa e fonua. Pea ko ia ʻoku fakamālō atu kia moutolu kōmiti. Mālō e ngāue, pea mālō e fai e ngāue, fatongia. Pea ʻoku mahino ai kiate au, ko e kau tangata lotu moʻoni kimoutolu. Ko e fuʻu paʻanga ko ena ʻoku tānaki atu ke fai ʻaki e ngāue kuo ikuna, kuo lava, ʻosi hono fakamatala mai. Pea ʻoku ʻikai ke ha moʻua, toe lahi e paʻanga. Ko ʻeku fakaʻamu. Tukuange, ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi feituʻu naʻe ʻikai ke kakato honau ʻinasi naʻe vahevahe. Fakangaloki ia kuo ʻosi, ko e toe ʻeke ke hā. Ko ena kuo ʻosi e ngāue, pea ʻoku toe pē silini. Tukuange ke nau hanga atu ki he ngāue ʻoku teu ki ai, ke hoko atu. ʻOku ou tui ko honau loto, loto tatau e taha kotoa ke tokoni. Ka koeʻuhi ko e taimi, mo e feituʻu mo hono fatongia. Ka ʻoku ou tui ko ʻene totonu ia ka ʻoku ʻi ai leva ha taimi, ʻoku siʻi nima vaivai ha niʻihi, ʻoku ha feituʻu, ʻoku faingamālie tafaʻaki ko ē. ʻOku ou tui ko ʻetau ngāue, tau fai ʻaki e ongoʻi hotau laumālie. Pea ʻoua te tau fakahoa taha kotoa pē ke tatau, ke fakahoa tatau. He ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e talēniti kehekehe. Pea ʻoku ʻomi e tama ko ē ke ivi lahi, ivi siʻi e tama ko ē. Pea ko e taimi ia ke fai ai e fetokoniʻaki. Kapau ʻe maʻu e ʻofa hotau loto, pea tau ngāueʻi ʻaki e ʻofa ko ia naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa māmani, pea ʻoku ou tui, tuʻuloa e ngāue ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia siʻi. He ʻoku ʻi ai e lea hotau fonua. ʻOku kehe ia mei ha toe fonua ʻi māmani. Ko e meʻa pē ko ē ʻoku tau loto ke fai, ʻikai ke ha ngāue lahi, ʻikai ke ha meʻa ia lahi. Pea ko ia ʻoku ou māfana pē he ʻeku sio atu ki he siʻi kau tangata, ʻofa lahi atu, siʻi Naeata, Heinave, ʻEtimoni, siʻi mou tuʻu mai ke fai e ngāue. Mālō ʻaupito e ngāue. Kiate au ia mo hoku loto, tuku kakato atu ʻeku falala kiate kimoutolu. Mahino ʻaupito e kuonga ni ia, kuonga ni ia kuo kehe. Ko e meʻa kotoa pē, kuo sio e tangata ai ke ne fai pē ha ngāue ke maʻu mai ai haʻane meʻa. Pea ʻikai ke tau hanga fakahoa tatau e taha kotoa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke lava ʻe koe, ʻikai lava ia ʻe au. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻetau moʻui mo ʻetau ngāue ke tau fetokoniʻaki, fepoupouaki. Ka ʻoku ʻi ai ha matavaivai, tuku pē. He ʻoku tau tui ko e lelei taha pē ʻoku nau siʻi fai mai mei Tonga. Pea ko e taha kotoa pē ʻoku ne ueʻi hono loto ke kau ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa, ʻoku fai ʻaki e ongo mei loto. Kapau te tau nofo ke tau toe sio fesiosiofaki, kau ia he meʻa fakatuta ngāue. Tuku pē, tau foaki pē mo fai ʻetau lotu, pea tuku ki he ʻOtua ke ne fakahanga, fakatokamālie e meʻa kotoa pē. Pea ka tau ka lava ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he ngāue ʻoku tau fai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, he potu kotoa pē ʻoku mou ʻi ai. Fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakatokalelei hotau loto, fetokoniʻaki, feʻofaʻaki. Ka tau hoko ai ko ʻene fānau ʻo ikuna e ngāue ʻoku tau fakakaukau ki ai. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō. Mālō, Peti. ʻE Solo, ʻa e kau kiʻi lea atu fakamolemole. Mālō ʻaupito. Lea mai koe he faingamālie ko eni. Ko ʻeku lea atu pē ʻaʻaku ia ko e ʻuhinga he ʻoku hangē ʻoku hanga he foʻi toko tolu ko eni ʻo tāpalasia mai ʻeku fokotuʻu. Pea ʻoku moʻoni foki e kananga ʻoku pehē, no man kau man. Takitaha fai pē ʻene lea mo ʻene fokotuʻu. Naʻa pehē, hangē ko e pehē ʻeku fanongo, ʻoku pehē ʻoku ongo kovi, ʻoku ʻekeʻi mo fehuʻi. ʻIkai, ko e anga pē founga ngāue, ʻoku sai ange e lea ʻi he taimi ni, ha toki ʻoki tuʻa lea ai. Ka ko ʻeku haʻu pē au he pō ni talangofua kakato ki he kuini, pea mo e sekelitali, fakahoko atu homau leʻo. Ko e kuini ʻi Tonga. ʻOku mau ʻofa lahi atu, fakalongolongo koe. ʻOfa lahi atu hono kotoa kiate kimoutolu, ʻikai ke mau ʻi ai ha meʻa ia ʻe hoko. Peseti ʻe 101 meʻa hono kotoa. Ko e koloa pē hotau loto, ke tau melino, makana ke toe lea mai heʻeku lea, pea ke tau fiemālie. Ko ia pē, he ko ʻetau lama eni. Manatuʻi, ʻAlama, kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻAlama ia ʻe maau tau hasele tautolu ia. Ko ia ē ʻoku ʻoatu e ʻofa kimoutolu, ʻo na mou pehē ʻoku ʻi ai ha loto sōleki, ʻikai. Ko ʻetau fakataha pehē mou ʻosi meaʻi pē. Ngaahi fakataha ko ʻetau ʻalu pē ki ʻolunga ko ʻetau mātuku pē ko ʻene ʻosi ia. Sai ange lea ʻi loto ni naʻe ata ē. Ka te toki ʻalu ʻo tohi atu ʻo lau atu ki he ʻōfisa kolo. Leva malanga kau ʻofa atu kimoutolu hono kotoa. Mālō Melina, kole fakamolemole. Kole fakamolemole mai mo koe mo Tupou kiate au. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Mo toa ʻutu lei ko ena naʻe toki ʻosi lea. ʻOua ʻe kohu, ko e ika ko e meʻa tēvolo. Ko hoko pē au ke mau kuini. Ko e pē ni heni ʻoku teʻeki ke nau Mele, kae ʻumaʻā Lavina ko ʻAkanesi. Mo hū mai leva taha. ʻOfa atu kimoutolu, kou tōmui mai, ē? Lea no. Ko te haere te ʻoia ko ena te longoaʻa. Solo, kiʻi tala atu ko ena ke mau kakai lei mātuʻa ʻi Melipuane ke u kiʻi lea atu, ē? ʻOku fai mau koniseti he mai Nakatuʻu ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu ʻilo. Oh, okay. Ko e meʻa naʻe fai ʻa e kiʻi putu ʻa e mokopuna ʻo Fepoto heni. He ko ʻosi naʻe toki ʻosi ni. Ka ko e ʻai ke fai mau koniseti ke fakamanatu ki he lei mātuʻa kotoa ʻe ʻalu atu e ʻū tikite kia nautolu loto mo e taʻeloto. ʻE tufa tikite hopo. Ko ia, kuo pau ke nau hopo nautolu he kuo pau ke ʻalu atu ko honau ngaahi ʻapi. Ko hoʻomou koniseti ki he hā, ʻe ʻAkanesi? Ko e mau koniseti eni ko eni ke ʻai ke tokoni atu ki he meʻa langa fonua. Oh, ʻio, ʻio, okay. Tā ko e foʻi meʻa ʻaonga eni ʻe taha kuo haʻu mei ai, ʻAkanesi. Ko e meʻa, teʻeki ai ke meʻa ko ena toki ʻosi ni ʻemau kiʻi putu pea ko e faifekau ʻAsipeli naʻe tataki atu ai. He ko e kiʻi putu ʻa e lei mātuʻa pē ka ʻoku ʻikai ke meʻa, ʻai ke fakamanatu atu ki he kakai ko mautolu naʻa nau pehē nautolu ʻoku tuku, ʻoku ʻikai ke tuku, ʻoku mau kei hanga atu pē ke fai tokoni ki he langa fonua pē ko e hā pē mau kiʻi sēniti ʻe aʻu atu ka ko homau loto ia. ʻIloi? Nau, sole atu nau kiʻi tōmui mai mei he ngāue, ē? Ko e ʻalu ʻo ngāue ki he fele ʻa e meʻa kehekehe. ʻIo, sai pē ko ngāue ki he koniseti, ē? Ko ena ko hoʻomou ʻinasi ena ʻe Nesi ʻoku ʻosi ʻoatu pē kia. Sai pē ko e ʻalu pē ki Senē ʻoku lahi ʻo toki fou mai heni. Ke mau tokoni ke tokoni atu ki he kolo. ʻOku mau loto, mau pē ke lava ha mau kiʻi tokoni ke ʻoua ʻe tuku noaʻi e meʻa e fonua. Ko ia. Ē, mau fiefia. ʻOku mau fiefia, neongo ʻoku teʻeki ai ke mou sio mai ha sēniti ka ʻoku toki talanoaʻi pē he ʻaho ko ia. ʻOua te mou sio lalo mai ki Melipoane. ʻAho fai hoʻomou koniseti, Nesi? Sorry? ʻAho fai hoʻomou koniseti? ʻAho 26, 26 pe ko e 27 ko e uike ko ia. ʻAho 39. Palaite, ko e Palaite ko e uike ko ia. 26 pe 27. Mou ʻilo ko e lei mātuʻa au panongo. Ke u maʻu Palaite ko ia, ko e mā ko e ʻaho 28 ko e ʻaho 26. 27 e uike ko ia ʻoku fai ai. ʻAna ʻaho Sāpate nai. Ko ia, ʻe ʻai pē ia mo e ʻaho Sāpate pō. Ko e ʻuhinga he ʻai ke fanongo mai ko e kau lei mātuʻa ko ena ʻoku siosio mai hena. He ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai, ko ʻenau siosio mai. Ko e manatuʻi ʻoku fai ʻetau koniseti pea mou mai ē, ka ʻoua te mou toki tala pē ko e lei mātuʻa moutolu he kakai ka ʻoku ʻikai ke mou ʻasi mai. He te ui homou ngaahi fāmili he pō ko ia ē, te ʻalu atu he ʻea, te anga ui moutolu he ʻea. Ke ʻiloʻi ʻoku mou haʻu ki he meʻa ko e lei mātuʻa. Ka ʻikai, ʻe tuli koe mei he lei mātuʻa, pe ko fē feituʻu naʻe haʻu ʻoku. Ka ʻikai ke kai pō ko ia, ʻa e tui kapau ko e konga mataika ko e, ʻalu ki mataika, ʻe ʻosi pē pō ko ia, ka ʻikai ke ʻasi mai. Ke siosio mai hena, ʻoku ʻi ai pē kau ʻulumātuʻa hena ʻi Melipona ʻoku nau siosio mai pē he pō ni ka ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai ʻo lea mai. Nau ʻilo fai ʻemau teu koniseti. ʻIo. Ko ia, mou fanongo mai mei hena ʻulumātuʻa ko ena ē. Kātoa moutolu ʻi Melipona, ko ʻetau koniseti kuo ʻosi mahino ki he māhina ka tuʻu. Ko ena ʻe ʻalu atu ʻū tikite tufa atu ke mou ō mai ki he koniseti. Kapau ʻe ʻikai ke mou ō mai, kuo mou ʻosi pē ko ē pea mou fetukutuku ʻo ō ki motu. Mou ō ki motu, ō ki fē ia naʻa mou haʻu mei ai. ʻEua, Niua mo fē, ē? Mou ō mai he pō ko ia ko ē, kae ʻoua te mou tala holo e kakai ko e ʻulumātuʻa moutolu ʻosi ko ia pea mou ō moutolu. ʻOku kāinga ʻulumātuʻa ko eni he. Lue. Tolo. Ko ia, ko mau toki mai eni he ko e toki ake ena mau puke kātoa he kolona. Mālō, ʻEi, ʻai Tupou, naʻa mau puke kātoa he kolona, pea ko eni mau toki ake mai eni. ʻAi muʻa ke u kiʻi faingamālie, ke u kiʻi lea atu ai leva, kiʻi fakavavevave pē. Tolo. Ko ia, hū mai ʻIfa. Kātaki pē kau kiʻi hao atu ai leva heni. Mālie leva ʻasi mai ʻa ʻAkanesi. Naʻe talu ʻemau feinga mei heni ki Melipoane, ʻikai ke maʻu ha telefoni, ka meʻa mālie leva, ʻeku maʻu leva he Zoom ʻAkanesi. Te ke fakahoko atu heʻemau sekelitali, ko homou ʻinasi kuo ʻosi ʻoatu ko e 20,000. Mālō. Ko Melipoane. Mālō. Fakafetaʻi, ʻikai ke kovi, ka ko e meʻa mālie leva ke u lea atu ai leva heʻeku sio atu. Ke ta feimahino ʻaki. Ko fē ʻAkanesi. Ko ia. Ko eni, sai pē. Mālō. Ko pau pito ko puli ia. Mahalo e kiʻi meʻa ʻoku fie lea fakavavevave atu ai leva. Sai ʻaupito ia. Mālō. ʻAkanesi, ko homou ʻinasi ē, hoko atu homou taki ʻAositelēlia ko e 20,000 paʻanga Tonga. Ko homou ʻinasi ia ki he project hoko. Kae mālō ʻaupito teu koniseti. Ia, mou kātaki kāinga ʻulumātuʻa ko ena he feituʻu ko ena ʻo ʻAkanesi ʻo fakaongoongo hake ʻetau koniseti ko ia naʻa fai kutuli mo toe ai. ʻE ʻosi fonua no tu. Sai ko, ʻoku ʻi ai ha taha ʻe lava ʻo pass atu ke, ʻoku ke loto ni ke fie lea mai. ʻEti naʻa ke hū mai. ʻIo, hū mai. ʻIo, Solo. Hū mai leva, Edmond. Fakafetaʻi ʻOtua pē te ke ʻOtua mafimafi ʻoku ke ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu mo e ngaahi fakatapu ʻosi hono aofaki. Fakatapu kia Fotu, Tuʻi Vaihoi, Talakai, Ngofsipu, Haʻa Tauhi Fonua, Uo, Maʻu Vaihoi, Mataloka ki Toku, Fale Matāpule. ʻE pehē ki he kāinga kotoa pē mei he ngaahi faʻē, ngaahi tamai, ʻoatu ʻemau talamonū ʻetau aʻu ki he taʻu foʻou ko eni. ʻOku tau kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamau tōnounou mei motu ni, mau lelei taha pē. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻi he efiafi ni ʻo fakalotolahi atu kiate kimautolu ʻe fai ʻetau ngāue. Mau tali fiefia mo e ngaahi leʻo, ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Mau kole fakamolemole pē ko e ʻuhinga ko e poloseki ʻuluaki. Ko e kamata foki e faʻufaʻu e kiʻi foʻi meʻa ni naʻe siʻisiʻi pē. Kau talanoa pē mei he kamata. Ko e ʻā naʻe 40,000 pē. Ko e estimate ia kiʻi foʻi ʻā. Ka fai feinga motuʻa ni ke discount holo e nāunau. ʻAi lava ke hū ai ʻa e leipa ʻetau kau ngāue. Pea tōnounou e feinga motuʻa ni ko e discount ni naʻe ngata pē he 30,000 tuku. Ko e ʻuhinga naʻe toe ʻalu hake ai ʻo fai ko e tautau eni. Ko e tōnounou, ko e tōnounou ia mautolu. ʻA naʻe ʻi ai pē tafaʻaki naʻe fakakaukau e motuʻa ni ke toe fai feinga tau fā ki ai. ʻIkai ke ʻuhinga ia ke mau toʻo hake ʻa e tōnounou. Mau kole fakamolemole atu. Ko e ʻuhinga naʻe toe hiki ai ʻa e nāunau ʻetau ʻā, ʻoku pule pē ʻa e koloa mo hono taimi. Tuʻunga ko ē koloa, ʻa naunau, naʻe maʻamaʻa ia he taimi ko ē naʻe fai e estimate. Ko e taimi ko ē naʻa mau ʻalu ke totongi ko ē ʻa naunau, ʻosi kiʻi taha ʻa e koloa ki ʻolunga. Ka ko e ʻalu hifo ena discount ko ē naʻe fai feinga ʻa e naunau ʻo maʻa pē 30,000 tupu. Ko e kakato ia ʻa e naunau ko ē ʻa e ʻā. ʻA ia naʻe feinga e motuʻa ni ke lava pē ʻo ngoto pē ʻi he foʻi 40,000 fakataha ai mo e leipa. ʻE ua ʻato nounou. Mālō mou meaʻi pē mei laive e kamata mai mei muʻa, taimi pē naʻe ʻuhu mai ʻa Sakolo mei he taimi ko ē, naʻa mou sio hifo ki laive kimui ni naʻe ʻuki e ngāue ʻa e fonua ke ngaahi ʻetau ʻapilau tohi. ʻOku ʻikai ko ʻemau tonuhia eni. Naʻe ʻikai ke totongi e tangata tufunga ko eni. Ka naʻe feinga ke feinga ke fāfā ʻū mai hotau kolo ni. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke puli ha taha mei muli na he ngaahi peau naʻe tō he fonua ni. Naʻe fai pē hono feinga. ʻI niʻihi ko eni ʻo tokamālie ʻa e fonua. Matangi ʻaupito e folau ʻa e vaka ni. Ke tokoni mei muli, ko e ala nima ʻoku mou fai. Ko e tuʻunga fakalakalaka e kolo. Ke maʻa e kolo, ʻoku maʻa. Ko e ngāue ki he ʻā, ʻoku mei ʻosi, ka ko e tuʻunga ena. Ko e foʻi 4,000 ko ē ʻoku toʻo mai ko ē ki lalo, ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou pehē ai. Ko e kaka ko ē ʻa e ʻā, ʻoku maʻu ko e 44,000 tupu ko ena. 44,404. Ko e ʻā naʻe lī atu e estimate he 40,000. Ko e ʻuhinga ko e fakamolemole atu kia moutolu. Ka naʻe feinga pē ke ngoto pē mo e leipa ia, ʻi he feinga ko eni. Ko ʻene kōmiti. Ko e foʻi motovai, ko e 25,000. Ko e paʻanga Tonga ʻoku mau liliu atu ki Nuʻusila. Naʻe haʻi fakataha naua ki he taʻu kuo ʻosi. Kapau pē naʻe ʻikai ke meaʻi ha taha, tau fakamāʻopoʻopo atu ai leva he kiʻi faingamālie ʻoku maʻu he motuʻa ni. Ko e tuʻunga ko ē foʻi motovai, ʻoku ou fakamālō atu, kapau ʻoku toe ʻi ai ha ʻofa mai mei muli na. Pea kapau ʻoku mou pehē, ko e feʻunga pē, ka mau feinga, tuku pē ke mau feinga ʻi he ʻalofi ko ʻetau vaka ke kei matangi pē ʻetau folau. ʻOku ʻikai ke pehē ke mau fai pē ʻa ni, ma pehē kuo afe ʻEiki mei Tonga ni, mau fiefia lahi. ʻE lava mo ala nima mai, mo hili maho mo uma, ke fua ʻaki e fatongia e fonua ni. Ko e vai ʻoku lelei ʻaupito. Mahalo naʻa mou sio ki he laive he efiafi ni, talu e hū mai e motuʻa ni ʻo ki he ʻōfisa kolo, naʻe teʻeki ke fufulu e tangikē vai ia ʻi ʻolunga. ʻA e ngāue ko eni palama ki he laine vai, ko e lahi taha ia e poloka ko ē sio ʻa e motuʻa ni. Naʻa ku fakakaukau atu ko e tangikē ʻi ʻolunga, ʻoku ʻi ai e limu ai, he ne nofo e laʻā mo ʻuha. Naʻa ku ʻeke pē ki he kōmiti vai, ko e kōmiti pē ʻa Leimātuʻa ni, naʻa nau pehē, naʻe talu pē taʻeʻaonga, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke lava ha kaka ki ʻolunga, faʻa foʻi tangikē, ka ʻikai ke toe lava ai ha feinga ki ʻolunga ke fai sio ki ai. Naʻa ku laive atu ʻaneefiafi, kapau ʻoku ʻikai ke mou laveʻi e foʻi laive ko eni, ʻoku ou ʻoatu pē peesi Langa Fonua, ke mou sio kuo ʻosi kaka, kuo ʻosi fai ngāue ki ai. Ko e ngāue ko eni ko hono kasa, ko hono ngaohi foʻi meʻa ko eni, te u fakamāʻopoʻopo mai kimui, ʻoku mei ofi pē mo ia he lau manu pē mo ia. Ko e kaka ia hono ngaohi ʻo ka meʻa ki ʻolunga, ki heʻetau foʻi laine vai. Ka ʻoku ʻikai ke toʻo ia mei he paʻanga ʻo e Langa Fonua mei muli. Ko e paʻanga Langa Fonua mei muli, ko e ʻā pē taha mau ala ki ai. Ko e foʻi motovai te mau ala ki ai. Ko e tauhi e kolo, naʻe fai ʻaki ia e tokoni mai e koniseti mo e ʻofa kotoa pē naʻa mou ʻomai tuʻa. ʻIa ʻoku ke kosi e faʻitoka. ʻIkai ke ala ia ki he paʻanga ko eni ʻakauni ko ē ʻa e Langa Fonua mei muli. Ko e ʻakauni Langa Fonua mei muli, ʻoku fai tuʻutuʻuni pē mei ai homou ngaahi leʻo. Ko e ala pē sumu, Ko e taimi pē te mou ʻomai meʻa ke mau fakaʻatā maʻu. Ko e lelei ʻetau ngāue. Pea ʻoku mau fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou loto tō, mou fola nima, mou nima foaki, ʻo lave ai hotau koloʻeiki. Ko e motuʻa ni ko e potopoto pē ʻa Niu. Ko e ako ngāue pē. Pea ʻi ai taukei. Mou fiefia, fakalotolahi, mou fai mai mei muli na, ʻe kimautolu, kōmiti. Mau fakangāue. Mau fakamālō atu kia Tuʻi, ʻene poupou. Fakahoko mai ke uki pē kakai, ʻoku ʻikai pē ke tuku ha taimi, kei fai pē uki fakatuliki. Kōmiti langa fonua, ʻoku toko ua mei tuliki. ʻOku kehe ʻa e ngaahi toko kakai mei he ngaahi siasi kotoa pē. Siasi, ʻoku ʻi ai pē honau ngaahi fakafofonga. Kōmiti lahi ko e fonua. Fakaʻamu pē ke mou kei foki pē ʻo mou manatu, naʻa pē faʻa filifilimānako, ʻi he fili hotau kōmiti hotau kōmiti. Kai, ko e ngaahi kafa kotoa e fonua ni, ʻoku nau ʻi loto pē kōmiti. Ka ko e ui ko e ngaahi fatongia, ko e kakai pē te nau ō mai ʻo fakahoko fakataha e taimi ko ia, ʻoku nau tolu pē fakapaasi ai ʻetau ngāue. Kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, kapau ʻoku mau tōnounou ʻetau fatongia ʻo fakahoko atu mei motu ni, mau kole fakamolemole atu. Mau fakamālō lahi e fola nima. ʻOfa pē ke kei fai tāpuekina moutolu ʻEiki. Mo fakaivia, ʻo ʻuhinga ko ʻetau ngaahi fatongia, tau hanganaki atu ki ai. Ko e ʻofa ʻEiki atu. Mālō. Mālō, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e ʻŌfisa Kolo, ʻEtimoni. ʻA e fakamatala ko ia ʻoku fakamaʻalaʻala mai heʻetau talanoa he efiafi ni. ʻE kāinga, pea ʻoku ou tui ko e lava ia ʻetau polokalama talanoa Zoom ʻi he pō ni. Kātaki pē kapau ʻoku ʻikai ke maʻu atu haʻo faingamālie ʻo te ke tokanga ki ai, hangē ko e lau, ko e kamata eni ʻetau Zoom. Tuʻo kahaʻu, taimi 7, vavevave mai ko e ʻuhinga ke ke kau, ko e ʻuhinga ke lava ke tau talanoa. Ko e project ko ē ʻa e Kuini, pea mo e toenga ko ia te tau kamata ai he uike kahaʻu. Pea ʻoku fakaafeʻi atu e Leimātuʻa kotoa pē, ke mou ʻoatu pē ʻe Seaosi he peesi langa fonua ʻetau link ko ia ki he uike kahaʻu. Pea mou kātaki ʻo kau mai ke tau talanoa ki he ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai, ki hono langa hotau fonua. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha lau kafo, ko ʻetau fiefia pē, ko ʻetau lau lava pē ʻi he ngāue. Mahalo ko e fakakātoa pē ʻetau polokalama ʻi he pō ni. Tuku kehe, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke loto ke ke lea mai ko ha meʻa kehe ʻoku ke tokanga ki ai, pea ka ʻikai te tau fakaafeʻi ai pē Faifekau Tūʻuta Sikeni, ke ne fai ai pē haʻatau lotu tuku pea tau toki māvae he pō ni. Mālō. Fakamālō atu Solo. Ke tau lotu ai pē. ʻOtua Māfimafi, ko e talanoa mālie pē ia ʻo e ʻaho ni. Talanoa ʻa Tēvita, ko ʻene hahanu ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fili kotoa pē ʻoku nau hanga mai kiate ia, ʻoku ʻikai te ne ʻiloa kinautolu. Ke fai he ʻOtua mo hono māfimafi. Ko e lea pē naʻa ne fai, ko au ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ka ʻoku hanga he ngāue ʻo fakapotoʻi ʻe Niumui ke feʻunga pea mo e fatongia. Ko e talanoa māfana ʻo e langa fonua ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi he meʻa fotu pē mei Tonga, ʻoku mau maʻu pē mo e kau tangataʻi fonua. ʻA Sipa, ʻa siʻi ʻōfisa kolo, Heinave, Naeata, pea mo e kōmiti lahi. Siʻi uma fatongia ʻoku hapai mai ko e Solo. Kau fakafofonga pē mei muli ʻoku mau talanoa fiefia. He kuo ʻosi kimautolu ke mau kamata mo e ʻAfiona. Koeʻuhi ʻoku mau ʻilo ʻoku mau vaivai. Mau mātuʻaki fiemaʻu koe ke kau mai. Ko e tangi ke lelei ko e meʻa pē ʻa e ʻAfiona. Ko e taha meʻa ʻe lelei ʻa e fai ʻa e tangata. Pea kapau pē ʻe uho ʻaki ʻemau ngāue, mo ʻemau meʻa kotoa pē ʻAfiona, ko e ʻamanaki lelei. Ko e tuʻa melie ki he kahaʻu na. Hapai kotoa hake ʻa Langafonua, ke ʻaofinima ʻAfiona, ke fai mei ʻolunga ʻemau ngāue, homau akoʻi, homau teuteuʻi, homau fakatahaʻi, homau fakamāfanaʻi. Ke mau fai e ngāue ko eni ke lāngilangi pē ai ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki kotoa e ngaahi tuʻunga kuo fai hono hapai, fakaivia kimautolu fakafoni kelesi ʻo meʻa melino. Ke hokohoko pehē atu ai pē, mau tala ʻOtua ʻaki ʻemau fiefia ke fakalāngilangiʻi e ʻAfiona he ngāue ʻoku mau fai ni. ʻOku ke kau mo kimautolu he poʻuli ʻoku maluʻaki ʻia Kalaisi pē ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. Tamai, Fili mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu maʻu ai pē hoʻo ʻaloʻofa mo kelesi mo tāpuaki ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito. Mālō, ʻofa atu kia moutolu. Mālō. ʻAupito mo. Good night. Ko e ngata ia ʻetau polokalama langa. Night, Melina. ʻOfa atu. ʻOfa atu, Melina. Fai konisēti ʻafē? ʻI he ʻaho 7. Māhina ni? ʻIo. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. Pē te ma lai, ma sumu atu pē mo atu tau ʻoku atu ai. Mele, ko e hā e meʻa naʻa ke siʻi poupou ka Melina, Mele mo Sōleki. Ko e lea pē hono poloka, ē. ʻO te ke holi ke u tauteaʻi fefeka koe. Meʻa mai toe fakaafe. Ke u meʻa atu mo e kuini. ʻIo. ʻIo, sai, mou ʻeva mai ke lai, ke tau kātoa. Vina, ke sai pē. Sai pē mālō. Tau ō ki ʻEla ʻEiki ke tau foki mai mo ʻetau meʻalele. Mālō. ʻAua, mou ō mai. Ka kapau he ʻikai ke mou ʻasi mai, he ʻikai ke tau toe Zoom. Tony, ko e sino. Mālō. ʻOfa atu kātoa. ʻAi, ʻofa atu. ʻOfa atu, ʻofa atu, ʻikai. ʻIo, ʻofa atu. ʻOfa atu kia moutolu. ʻOfa atu pē mo e kei ke fai mo ʻalu, ē. ʻAkanesi. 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 ʻE pau. Solo. Solo, ta toki sumu fakalelei kau. Ō mai ke maʻu mai fitu. Ta toki sumu kau. Ta toki tau mai 10. ʻOfa atu. ʻAi, holo, ē. ʻOfa atu. ʻIo, ʻofa atu, Melina. Sai, sai pē. ʻEi, tau toki sio, ē? Mo Poulia. ʻIo, ʻofa atu kia moutolu. ʻIo, ʻofa atu.